Tapeurayeuk uroe lahé Nabi, maulid ngon maulud nyoe. Ha, anak yang dilahirkan dan zaman dilahirkan. Jadi, maulid ngon maulud nyan mandua beutôi. Nyang salah mulod. Ha, mulod nyan abah, berarti keumpeuen saja tinggai. Leubeh parah lom meulot. Nya meulot nyoe basa kamoe nyan manok imeulhö. Gara-gara salah cupi bak puwoe ka meulot inan. Ha, nyan brat lom salah. Bukan, meunyoe meunan, taneu'eu teuk pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya meunoe, Teungku. Karena Nabi nyoe geupeumulia lé Allah, peue mantong apa saja yang menyangkut dengan Nabi, yang meusangkot ngon ureuëng mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, Quran, Teungku, Quran nyan mulia. Di saat sesuatu tacok laén tasambong bak Quran, ata nyan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, kulét leumo na mulia? Kulét leumo, lheueh tasie leumo, kulét na mulia? Hana. Kulét nyan nyang tapeuduek inan cit meurumpah asèe sagai. Tapi cicok kulét leumo nyan tapeugleh, tarah beugleh, tapeugöt keu lapék Quran. Di saat kulét leumo jeuet keu lapék Quran, poh 3 malam ibaca lé ureuëng, icôm kulét leumo nyan. Icôm lé ureuëng. Pakon icôm kulét leumo? Karena meusambong ngon Quran. Tapi meunyoe tacok kulét leumo nyan tapinah bak Quran, tapeuduek bak tambo jameun, na muphom tambo? Keunan nyang geupéh nyan bung, keunan watèe na rapat. Keunan nyang geupéh nyan, nyang kamoe tambo mungken. Tacok kulét leumo, tapeuduek bak tambo nyan, poh 3 malam ipoh lé gob. Peue lom buleuen puasa, sawo geurubum, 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 lapan droe ureuëng péh. Meusi tanyong lé kulét leumo nyan, "Keupeue ka poh lôn sabe?" Iseuôt lé ureuëng poh, "Keupeue ka meungon ngon tambo?" Meunurot ngon nyan, meunyoe kulét leumo tapeuduek bak Quran, poh 3 malam ibeudôh ureuëng icok-icok. Meunurot ngon, rupanya asai ka meusambong bak barang mulia, barang nyan mulia. Contoh, na contoh laén ngon mangat muphom. Tupi nyang na bak ulèe tanyoe. Inoe peue takheun tupi, peci. Ha, teupeu muphom basa lôn kan? Nyoe tupi nyang na bak ulèe tanyoe lakèe meu'ah teungku, padum yum tupi nyoe. Meunyoe tabloe tupi nyoe abéh tiga 35 ribèe, 40 ribèe, 50 jeuet takheun. 50 ribèe yum tupi, tapi di saat tupi nyoe iduek bak teumpat ureuëng nyang mulia, cukôp mulia tupi nyoe teungku. Meusi nyang duek nyang sôk tupi nyoe, soe sôk tupi nyoe? Meunyoe keudeh u Lamno nyang sôk Abbas Asnawi, Abu Mudi, Abu Budi. Ha, meunyoe jameun Abon peue? Ha, Abon Budi atau Abu Budi, nyang na Lamno Abbas Asnawi sôk. Tupi nyoe, nyoe cukôp meuhai yum tupi nyoe teungku. Teungoh geuseumeubeuet, geusuet tupi, geupeuduek inan teungku ikeue, nyan tanyoe han tajeuet lingkeue tupi nyan teungku. Watèe taneuk jak payah tawét 2 meter jaoh. Cukôp jaoh taputa kareuna na tupi. Pakon? Kon keu tupi ya teuh, keu ureuëng sôk ya teuh. He? Meuyum tupi kan? Ci bloe tupi nyan sôk lé geutanyoe nyang hana mulia, teungku taduek lam keudè kupi malam tanonton bola. Itamong ngon bak ulèe ikhôb. Meusigoe ngon tupi, puam ikhôb bak ulèe kheun, na cit dua aneuk. Tupi-tupi u luwa, u luwa geulawa. Hana mulia tupi nyoe, nyang sôk hana mulia. Lôn peugah laén lom. Silop Swallow. Padum yum inoe gampông Kabong? 10 urèe. 100 ribèe? Oh, 10. Lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe yum Swallow, lôn pre dakwah lé Abah Swallow mantong. Yum Swallow 10 ribèe. Nyan soe sôk? Meunyoe nyang sôk silop Swallow nyan pimpinan-pimpinan dayah lagèe peugah bunoe Abu Budi tu, Abbas Asnawi tu, meuhai yum Swallow nyan. Ban geujak rumoh tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu." Neulangkah u dalam, Abu geusuet silop, cit kana ureueng mat silop i likot. Icok ju silop, dalam rumoh itamong. Meusigoe ngon Abu itamong silop. Meuyum silop Swallow, yum 10.000 meuhai yum. Tapi ci bloe silop Swallow nyan tanyoe sôk, tajak meuseujid hana pré gadôh. Tatuléh lom bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan nyai cok. Meunyoe takeubah CCTV nyan, CCTV nyang kot. Hana yum silop nyan, pakon nyang sôk hana mulia. Ci neueu polpen mantong nyang geupakée, meusi pat bak nyoe lakée meuáh. Bak peue inong basa peue takheun ipoh. Ipoh. Ha, bak ipoh. Ha, hinoe bak ipoh nyoe kamoe deh gantong meukeue. Ha, na polpen bak ipoh Walidi sikrek. Teuh-teuh Walidi neubi polpen siat, geucok polpen geujok. Nyan watée tateurimong polpen meunoe jaroe, ha. Dia tateumuléh, watée tajok tapulang nyoe pat Walidi. Meuhai yum polpen nyan, padahai polpen pilot biasa yum 2.500. Tapi yo teuka polpen nyan, ci polpen ipakée lé toke sawét. Abi polpen siat bak ijok mantong, itiek. Itanyoe teupulang, cok. Meunyoe meunan, Nabi Muhammad nyang taperingati malam nyoe sebenarnya meunyoe taeu kon hanya hari kelahirannya, dumpeue payah taperingati. Ci neueu lôn peugah bak Nabi, Nabi nyoe mandum mulia. Ié babah Nabi mulia, reuôh Nabi mulia, tuboh Nabi mulia, nama Nabi mulia, uroe lahé Nabi mulia, silop Nabi mulia, darah Nabi mulia, iék Nabi mulia, ék-ék mulia. Na seuréng na tom neudeungoe ureuëng baca Lam Yahtalim. Watée baca Lam Yahtalim keunan ikheun meunoe. Geutoh ié ék beukasan tan, meunan taulan tapeucaya. Geutoh ié ngon ék hana beukas. Hana beukas. Pakon hana beukas? Watée geutoh ié Nabi teungku iteugom lé bumoe. Iuet lé bumoe. Geutoh ék Nabi, bluk geutoh ék, iteugom lé bumoe, iuet lé bumoe. Ék-ék Nabi iuet. Keupeue? Ngat mulia Nabi tanyoe. Jadi watée neuseutôt lé ureuëng hana ék Nabi. Hana sampai ikheun lagée tanyoe, "Supo ék geutak raya tumpok." Hana. Meunyoe meunan ié Nabi mulia, ék Nabi mulia. Darah Nabi, darah-darah mulia. Hai, Nabi Muhammad pernah geubeukam. Maka tanyoe nyang keunong-keunong darah tinggi beukam. Ureuëng awai, ureuëng kabong nyoe teungku hantom pernah keujadian darah tinggi. Pakon hana keunong darah tinggi tanyoe jameun nan tu kan? Karena tanyoe tajak u blang. Dalam blang na pacat. Hinoe na pacat? Na, ikab lé pacat. Tajak lam paya, ikab lé lintah. Hana tajak u blang, tajak beuet bak dayah. Malam i rumoh tanyoe, karena rumoh tanyoe jameun itamong jamoe, ipiep darah tanyoe lé jamoe. Tapeugét keuleumbu, tapasang keuleumbu, taéh lam keuleumbu, hana jimeukat lé jamoe, ikab lé pijét. Maka darah tanyoe sabe darah kuto ipajoh. Rupanya jamoe nyang ikab tanyoe ipajoh darah kuto. Lintah pacat ipiep bak darah geutanyoe, ipiep darah kuto. Maka na ureuëng uroe nyoe watée keunong darah tinggi geujak u Medan, geudeh trok u Medan beukam. Atau meunyoe basa tanyoe putai kheun nyang peuteubiet darah nyang keubeukam, na model ngon lintah. Jadi icok lintah teungku, icok sikin, isi ateueh nyoe bacut, sap, ka teubiet darah, icok lintah ipeukab. Na nyang bak rueng inoe trok 10 boh ipeukab lintah, watée ka troe ipiep darah, rhot keudroe. Bak muka, meunyoe bak ulée ikruet bacut, ikreh bacut ngon sikin, ipeubuet iteubiet darah, icok lintah ipeukab bak ulée. Watée ka troe lintah rhot, tatanyong padum bayeue, trok 300.000, 400.000 bayeue. Ikab lé lintah bayeue. Tanyoe di kabong nyoe ikab lé lintah jameun, hék ikab lé lintah, watée ka rhot lintah tatanyong bak lintah, "Padum bayeue?" Itu lintah, "Gratis bang, singoh neujak lom." Nabi tanyoe teungku pernah geubeukam. Watée lheueh neubeukam, neucok darah neupasoe lam kaca. Atau meunyoe basa tanyoe pulang kheun lam plôk, pasoe lam gayong. Neuhôi sidroe sahabat neukheun bak sahabat nyan, "Hai, kacok darah lôn nyoe kasom siat bék na ureuëng kalon." Kasom beugadôh meunyoe basa geutanyoe. Geubeudôh sahabat nyan geucok darah nyan teungku meugeubaplueng-baplueng teuh. Watée geuneuk som, teuingat geuh, na ureuëng kalon, kadang na ureuëng kalon, oh ka kon, geuplueng lé keudeh. Teungoh baplueng-baplueng darah nyan, teuingat geuh. Nabi peureunah neukheun, "Soe mantong darah lôn meujampu ngon darah ureuëng nyan, ureuëng nyan hareuem nuraka." Teuingat gata Nabi peugah darah Nabi bak jaroe, Teungku. Teuingat lé ureuëng nyan, "Oh, meunyoe darah Nabi meujampu ngon darah lôn, berarti lôn hareuem nuraka." Geucok darah, cap geujieb. Geuuet ju darah Nabi. Cok plôk-plôk, habéh geulieh geuboh plôk-plôk. Geujak bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neukeubah darah?" "Ka, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman that-that, ya Rasulullah." "Meusidroe hana soe kalon?" "Hana, ya Rasulullah." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn." Geukheun lé Nabi, "Keupeue ka jeuet?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, peureunah neupeugah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah ureuëng laén, ureuëng nyan hareuem nuraka. Maka ka lôn jieb darah droeneuh, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem tuboh gata lé Allah daripada apui nuraka." Darah-darah mulia. Silop Nabi, Teungku, cerita keu silop, sebab bunoe peugah silop. Silop Nabi, Nabi Musa jeuet peugah haba langsong deungon Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa bisa berdialog langsung dengan Allah tanpa melihat Allah. Lagée tanyoe peugah haba ngon HP jameun nyan, deungoe su mantong hana kalon ureuëng. Rupanya, Teungku, bak saboh watée Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid di Palestina. Masjid Baitul Maqdis. Atau meunyoe basa tanyoe inoe Masjidil Aqsa. Bak watée Nabi Musa geuneuk tamong masjid, Nabi Musa neupakée kawoh. Inoe peue takheun kawoh? Silop. Silop. Nabi Musa geupakée silop. Watée geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, silop bak aki, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cut silop. Jangan pakai sendalmu. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Cut silop." Meubruh geucut silop Nabi Musa. Maka hana ureuëng sampoe uroe nyoe peulop silop lam meuseujid. Jangankan ureuëng waras, meu ureuëng pungo rumoh hana peulop silop, sabab ureuëng pungo hana cut silop. Maka nyang peulop silop ngon sipatu lam meuseujid nyan leubeh pungo daripada ureuëng pungo. Han geubi, geuyue cut silop lé Allah, cut silop Nabi Musa. Itu Nabi Musa. Beda that ngon Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj neuék u langét. Langét leubeh mulia daripada bumoe, Teungku. Pakon mulia langét, maka Nabi neupeu Isra Mi'raj neupeuék u langét. Mulia langét. Karena di bumoe nyoe beda ngon langét. Ubena maksiet na lam bumoe nyoe. Lakée meuáh cuntoh, meusti di Kabong nyoe, di gampông Kabong. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di Kabong. Ureuëng mupat dum di Kabong. Ureuëng meujudi, ya, lawét nyoe pulom na cit nyan, nyan pih kurang, kurang hana kurang barang. Ya kan? Agen sabu-sabu na di gampông nyoe. Pokok jih di bumoe nyoe leungkap. Ureuëng meuzina na, dumpeue na. Di langét hana. Hana. Di langét na ureuëng meujudi? Hana. Agen sabu-sabu na di langét? Hana. Meunyoe sangkira agen sabu-sabu jeuet ék u langét, ko hék polisi. Watée ilét ka hék ilét, cui ék u langét. Ikheun lé polisi laén, "Aduh, lolos dia semalam. Padahal udah kita kop semua. Tapi bisa lolos dia. Ke mana dia? Naik ke langit." Meusidroe hai cuma. Di langit itu yang ada hanya nabi-nabi. Na Nabi Adam, na Nabi Isa, na Nabi Idris, na Nabi Yusuf. Ya, na di langét. Dan di sana banyak malaikat. Ban tujoh lapéh langét malaikat. Itu makhluk-makhluk yang mulia. Tapi di saat Nabi geutanyoe geuék u langét, geupeuék silop. Ngon silop ju geuék. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, akhirnya troklah bak langét nyang keutujôh. Di langét nyang keutujôh itu ada aras. Na kursi, na loh, na kalam, na Masjid Baitul Ma'mur. Bak langét keutujôh. Di sana juga ada Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Artinya, bak langét ketujoh teumpat nyang sangat mulia. Dan le malaikat-malaikat muqarrabun, malaikat nyang dekat dengan Allah. Maka watée trok bak teumpat nyan, Nabi tanyoe muphom. Muphom that Nabi tanyoe, nyoe teumpat mulia. Maka watée geuneuk ék keunan bak aras, Nabi neusut silop. Di saat Nabi sedang membuka sendalnya, teungoh geusut silop, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad!" "Ya, na lôn, ya Allah." "Bék sut silop, bék sut." Nabi Musa sut. Lam meuseujid geulop sut. Tapi Nabi Muhammad, "Muhammad, bék sut. Gilho aras ngon silop gata, bloh aras nyan ngon silop gata, injak aras itu dengan sendalmu, karena laulaka, laulaka, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau, ya Muhammad, tidak akan aku ciptakan aras dan kursi. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata ngon aras. Gilho aras deungon silop gata." Ngon silop juga ék Nabi. Leubeh mulia silop. Nyang keujeut nyang lé ureuëng jeuet peugah khauri mulod, payah tamah khauri, saboh teuk khauri memperingati silop Nabi, hai bangai. Payah tanyong jeuet mulod, nyang tanyong. Laén jih tanyong. Na tom neueu silop Nabi? Hana. Nyang na HP bak jaroe tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Hana kutu'oh Teungku, bak ulée tanyoe, nyang bak ulée keunan nyang pakèk tupi, ci neukalon nyang tupi putéh, nyang tupi haji, keunan gamba ipeugét meunoe sab, meunyoe tapeudong topi nyan, teuta-eu gamba nyan lagée pintoe geureubang masjid. Keunan meunoe gamba nyang ateueh bak tupi nyan. Ha, itulah gambar sendal Nabi Muhammad, gambar silop Nabi. Pakon ipeuduek bak ulée, karena ulée nyoe bahasa Arab ra'sun. Jadi ra'sun kepala, aras artinya tempat yang tinggi. Jadi aras pada manusia yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka peuduek tanyoe bak ulée. Walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai maksud lôn ulée laén nyoe ulée teuôt. Tapi ulée nyang manyang nyoe, maka peuduek that gamba topi Nabi Muhammad bak ulée nyoe. Ya, ni karena leubeh mulia silop Nabi Muhammad. Ternyata pakon mulia silop, nyang sôk mulia Nabi Muhammad. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nan teupeue uroe? Nyang keu uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, ngon Lailatul Qadar soe gét Teungku? Leubeh gét lahé Nabi, uroe lahé Nabi. Pakon? Soe lé ureuëng Lailatul Qadar Teungku kon treun ubena malaikat, teuma lahé Nabi hana treun malaikat. Tanazzalul malaikatu warruh. Nyan, meunyoe Hamli Yunus ka trok u Turki, ilôn ka trok u Samahani. Turki ngon Samahani ka cocok. Kan di Turki tajak pajoh ruti, Turki hana bu, Samahani ka na jak ruti. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat turun, mandum soh langét treun malaikat. Watée lahé Nabi, ubena malaikat membuka sayapnya, dunia nyoe tutôp donya ngon sayop malaikat. Iblih-iblih nyang na di langét, watée neuk treun bayeue ka hana deuh lé donya. Itanyong bak ngon i, bak iblih laén, "Hai, peue na keujadian di bumoe?" "Hom, jak tatreun nyak." Seuôt iblih laén, "Hanjeuet tatreun, sweeping kok brat." Ternyata iblis-iblis tidak bisa turun. Begitu banyaknya turun malaikat geujak peumulia Nabi Muhammad. Watée lahé Nabi, geujak malaikat. Bahasa kamoe geupangke. Nan tu'oh geupangke? Geutingku. Nan tu'oh lom, ka nan tu'oh peugah lé. Digendong. Cok Nabi Muhammad lé malaikat, suap geupangke. Geucok Nabi, ho geuba Nabi tanyoe Teungku. Cung geuba Nabi tanyoe u angkasa geuba. Geupeuék Nabi u angkasa keudeh langét. Keupeue geujak peuék langét? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém nyang ada di angkasa, jikeurupuk-keurupuk sayeuep, jikibas-kibaskan sayapnya, geureubah-geureubum, jibalek-balek, seunang até lahé na. Maka kan kheun lé aneuk miet nyoe, cicém-cicém nyang jiteureubang, dum binatang di dalam rimba. Mandum cicém binatang seunang até, bèk tapeupanyang rot lagu, karena ka julah. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupeutreun keunoe ho geuba u laôt. Jak keumawé Teungku kon. Jak peugah bak eungkôt nyang na lam laôt, "Eungkôt, wahai binatang yang ada di lautan, apapun jenismu, Muhammad yang kalian tunggu-tunggu sudah lahir." Ubena eungkôt iteumugom, ui, grok eungkôt cukôp manyang-manyang, geurubang-geurubung, ijungké-jungké balek. Kon yè ngon turèe Teungku, sabé-sabé jungké balek. Seunang até wab lahé Nabi. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat, ho geuba lauteun rimba. Keupeue jak peugah lam peunguman bak binatang-binatang, lat batat kayèe batèe mandum, "Wahai seluruh alam ini, Muhammad yang kalian tunggu sudah lahir." Ubena bak kayèe sujud. Sujud mandum bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asèe. Mungken nyoe keuh geupeunyebab geupeuhareuem lé Allah. Nyoe nyang hana sujud dua, laén mandum sujud, dua boh partai nyoe cukôp meuteue paléng. Artinya apa? Nyang keujeuet lahé Nabi nyoe hana mandum pro, tapi na nyang kontra. Tapeuduek gampông di gampông Kabong, duek rapat kheun bak geuchik, peue tasie leumo dua boh kali nyoe di gampông nyoe tapeurayeuk mulod. Su'on mandum setuju. Mandum setuju, tapi na meudua droe nyang gasek-gasek ulèe hana setuju. Partai blah deh. Partai hanjeuet mulod. Bak lahé Nabi ka na tanda. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia, meunyoe tapeugah panyang ceurita lahé Nabi Teungku. Meunyoe meunan uroe nyang paleng mulia adalah uroe lahé Nabi. Nyan keu soe? Keu geutanyoe umat Muhammad. Keu Nabi Muhammad, peue uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe? Uroe 27 Rajab. Kenapa? Nabi Isra dan Mi'raj, neuteumeung kalon Allah ngon mata ulèe. Itulah hari yang paling luar biasa keu Nabi geutanyoe. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng mulia uroe lahé Nabi 12 Rabiul Awal. Luar biasa uroe nyan Teungku. Maka wajar that-that taperingati uroe nyan. Andai kata hana lahé Nabi, hana tanyoe. Tanyoe 17 Agustus mantong tapeugöt perayaan uroe kemerdekaan. Tapi yang memproklamirkan kemerdekaan Nabi Muhammad, kenapa itu tidak lebih beuleubeh rayeuk nyan tapeugöt daripada 17 Agustus? Di 17 Agustus talat bendera rata binéh jalan, bendera lueng-lueng tapeugleh, jrat-jrat peugleh. Cit mulod Nabi beuleubeh bak nyan peugöt. Pasang lampu-lampu beupeungeuh mandum. Peulai-peulai peuék umbul-umbul, bendera-bendera, rumoh-rumoh hias mandum. Ubena ureueng agam sôk tupi bajèe putéh mandum, ureueng inong pakék teulkôm, jak bak jalan meuseulaweuet. Itu nyang ureueng puta nyan mulod, laén that keu daerah nyan. Cit hana tabang ngon kah, laén. Cit sigoe lagèe nyan ukeue. Na pakat ukeue lagèe nyan? Ha, nyan baru umat Muhammad. Nyan bela Nabi Teungku. Kai tanya beungèh keu Perancis, i aqua inoe di awai. Hana kujép i aqua tak Perancis. Saham Perancis i, i geutanyoe cit. Trok keunoe, tanggung jaweueb. Ukeue sagai ukeue bèk tabloe lé, kan kana jép ju. Ya kan? Nah, bak tahleueng keucuali nyan memang ie hareuem mawai kon. Nyan meunan. Bukai lé berat nan, teuk ka buet kelong. Ai peugah lôn hana pro, beungèh keu awak Perancis je kan. Nyan cit awak Perancis cit nyang teungku nyang lé, awak bela cit nyan cit. Wah nan cit marcon. Kan? Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé Nabi. Nyang keudua, nyang paleng mulia lam donya nyoe Lailatul Qadar, karena turun juga malaikat. Nyang keulhèe peue uroe nyang paleng mulia? Nisfu Sya'ban. Peue lom uroe nyang paleng mulia? Malam Baraah, Asyura, 10 Muharram, bak malam 10 Muharram. Teuh lom malam nyang paleng mulia, mengiringi malam-malam mulia, di antaranya malam Jumat. Pakon malam malam Jumat mulia? Karena geupeugah lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe Jumat. Nyan nyang ka meuramah. Tapi hana geupeugah peue Jumat nyoe, peue Jumat kali ukeue, peue Jumat. Pokok jih kiamat dunia, hati-hati. Kiamat dunia uroe Jumat. Maka ureuëng tuha nyang na di kabong jameun yoh gohlom teujadi tsunami, geupeugah peuraturan ureuëng-ureuëng tuha awai, malam Jumat hana jijak u laôt. Uroe Hamèh hana jijak lé u laôt, bèk sampai malam Jumat i laôt. Meunyoe jak u blang uroe Jumat hana jijak u blang. Beuna ureuëng malam Jumat peugah peungajian malam Jumat, beuna Yasin malam Jumat, Samadiyah malam Jumat. Pakon setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuôt, geupeugah lam kitab. Doa keuôt, yoi. Keunyut bahasa-bahasa awak nyoe. Yoi, geumeutar gunong-gunong, yoi, laôt-laôt, yoi. Pakon, yoi, singoh Jumat kiamat. Maka geutanyoe geuyue beuleu ibadat. Keupeue? Teukeudi paih uroe Jumat kiamat, malam jih cit ka lheueh taibadat. Gét, mantap. Husnul khatimah. Tapi tanyoe kon nunggu le that peumikiran geutanyoe, tanyoe nyoe peue malam Hamèh, berarti malam singoh Jumat. Yes! Nyan bak yes nyan kan? Nyan meunyoe tapeuriksa utak ureuëng nyan, nyoe taplah ulèe kon utak lam ulèe, nyan pasti luweue kolor lam ulèe. Ka? Meunyoe meunan Nabi tanyoe mulia. Nan Nabi mulia. Nan, kon Nabi, nan mulia. Nan tu'oh nan mulia. Ci neulab kitab Kawakib Durriyah. Kitab Mataimah nyang buet dayah. Siot dan miak bak dayah, Mataimah kon nahu, beutôi, ku teupeu cit lôn na kujak beuet. Ci neulab di dalam, sab buka kitab, ata meunoe jih kitab kuneng nyan keu na beuet di sampéng, na beuet dalam, ngai teungoh kan? Di dalam nyan ci neu, bak wassalatu wassalamu. Ha, kan? Bak wassalatu wassalamu, rahmat dan sejahtera keu Muhammad, nyang bak peugah Muhammad, ci neu na cerita hinan, Allah neumeusumpah deungon hadis kudusi. Apa sumpah Allah? "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Wa izzati, demi keumuliaan Lôn, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Aku tidak akan mengazab, kheun Allah. Han kuazab man tusamma bi ismika, orang yang sama namanya dengan nama engkau, wahai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ya, ureuëng nyang saban nan ngon Nabi Muhammad han geuazab lam nuraka, trok bak nan. Boh nan beusaban ngon nan Nabi Muhammad. Boh nan Nabi Muhammad. Maka teuh neupeugah rapat lam gampông, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe lam kawan rapat nyan, supaya rapat itu beureukat. Neukhanduri, neupeukawen aneuk, khanduri nujoh, peue khanduri rumoh, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad untuk pajoh khanduri nyan, nak beureukat khanduri droe. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Bèk Muhammad Yunus, bèk Muhammad Ramli, Muhammad mantong. Bèk enteuk neuk tanyong lam bak gob, soe nan Muhammad, nyoe na pakèk tok. Maka meunyoe ka taboh nan ureuëng Muhammad, bèk ejek-ejek. Peugah bak aneuk, dan meunyoe diejek lé aneuk, beubeungèh teuh. Poh aneuk meunyoe diejek nan Nabi. Tanyoe uroe nyoe peulecehan di Perancis, ipak ilecehkan Nabi tanyoe, trok keunoe beungèh. Ata-ata produk Perancis tageulawa u luwa, beungèh that-that keu Perancis nyan. Tapi i rumoh geutanyoe diejek Nabi Muhammad seunyum-seunyum. Kon na iejek sineuk, aneuk tanyoe iejek. Watèe taboh nan Muhammad, isambong lé aneuk miet, Muhammad bheng tu, geunteuk teukeujak kameng. Soe nan? Soe nan Muhammad nyan? Nan na, nan Nabi. Meulai singoh peugah bak aneuk, bèk ejek-ejek aneuk meutuah, dosa itu nama Nabi. Leubeh timbak bak si marcon nyan sikah. Sebab sifeuet ureuëng Aceh lagèe nyan. Geutanyoe ureuëng Aceh meunyoe gob han taejek, tapi droe teuh taejek. Teungku i Aceh, teungku, teungku gob hana soe ejek. Bak TV macam model ustaz nyan. Na nyang ustaz jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom pernah taejek? Hana. Macam-macam ustaz, ada ustaz cinta, ada mama dedeh, na mami, umi, leh pupue nyang meulagu-meulagu. Hantom taejek. Tapi di saat keunong gurèe droe, teungku droe di Aceh, pasti menjadi bahan ejekan. Maka malam nyoe, nyoe teukeudi na rekam-rekam, bèk pasoe bak YouTube. Bék peuék-peuék bak Facebook, cukup meunan mantong ka jeuet nyan. Keupeue pakai jeuet-jeuet? Singoh ituléh lé ureuëng teungku nyan peulawak. Aneh na teungku nyan mita péng. Teungku hana mita péng, jih pang-pang péng mita. Dan di saat dia jeuet nyan nyang po YouTube teunang-teunang mantong. Sebab dia mita péng. Ya, anjir meunan tadi. Sini kita yang buat aja, Bu. Mesti lagu teungku tetap aja, lagu gob aja dah. Mesti lagu gob hana tajek, mesti lagu gob, mesti lagu Ayu Ting Ting jameun ke mana, ke mana, ke mana, hana tajek. Tapi di saat taba lagu droe, cit ka jek. Ho ka aneuk miet dua, hana aneuk miet daerah nyoe, ka beuo that mana-mana miet. Lôn keu lagu saboh. Itu cit ka hana lega lé ka tiep-tiep malam bae dah musoh. Lagu Aceh saboh beu lagu jameun, watée geukheun lé ureuëng chik tanyoe jameun, ibeudôh seumangat. Ibeudôh bulée kok di batan. Lagu Aceh jameun. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Ini nak. Putéh kunéng ék kaméng. Na tam na ureuëng ék kaméng putéh kunéng. Meujampu mirah. Ék gajah. Ék gajah meujampu mirah, lom putéh kunéng meujampu mirah, gajah ma kah peulara. Pakon diejek? Sebab lagu droe teuh lagu a, taba di lagu gob, hana sapeue pih. Meuntaba ayo goyang dumang, walau ulée mumang. Maka trok bak Nabi Muhammad diejek. Ka, sineuk lôn, lôn peugah keumuliaan nan Nabi. Nyoe tanyoe meuceukat keu nan Nabi. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah lam donya, geupeugah Nabi peurtama that geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Adam. Nabi Adam bahasa ureuëng Beuladeh number one. Nomor satu. Bahasa kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid belum boleh. Allah menciptakan Nabi Allah Adam. Nyoe singkat lôn peugah nyang peureulée peugah keulebihan Nabi Muhammad sagai. Ha, sini. Nyang ka sering tadeungoe ceurita nyoe, tapi na keulebihan Nabi Muhammad inan. Lheueh neupeugah Nabi Allah Adam, neupeugah Siti Hawa, Nabi Adam ngon Siti Hawa neupeugah syurga, tinggallah berdua di dalam syurga. Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syurga tu. Dua tu tok, hana ureuëng laén meusidroe pih. Tapi hantom pernah iteubiet su lam babah Nabi Adam bak Siti Hawa, syurga milik kita berdua. Hana. Tapi na aneuk miet muda kabong teungku teungoh meucewek, ijeuet kheun bak cewek, dunia milik kita berdua. Nyan hai mungken. Sampai tanyong lé cewek, "Yang lain, Bang, yang lain ngontrak di." Teududoe nasihat teungoh idong ka trok ngon, "Hai, ka bi honda pulang, dulu keuneuk jak, ka icok honda." Teungoh mat HP ka trok abang, "Ka bi HP lôn, ka icok HP." Udah ka trok adek, silap-silap lôn ka bi. Itanyong teuh lé aneuk inong, "Nyang ata droeneuh toh si bang pruk je bi geuntôt nyan nyang asli lalu." Nyang peugah dunia milik kita berdua. Padahai geuntôt tok tadi. Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa lam syurga dua nyoe. Neupeugét bak kayée lé Allah sibak, han geubi pajoh boh. Geupeugét Iblih lé Allah. Watée neupeugét Iblih neupasoe lam syurga. Jeuet tamong lam syurga Iblih watée. Mirayu teuh Nabi Adam, iteupeue nyang geularang lé Allah. Irayu Nabi Adam uroe malam, siuroe dua uroe, meunyoe basa tanyoe siminggu dua minggu, meubuleuen irayu. Di Iblih hana buet laén ini, sebab Iblih nyoe nyang keunyan buet-buet that jih. Buet-buet that, hana mina-mina jih buet Iblih cuma koi hana tem jih. Jak u laôt hana Iblih. Hana sigoe jak u laôt tulông peugah. Ha, Iblih. Jih buet-buet that, buet rayu gob galak. Rupanya rayu peumaksiat gob. Nyang keujeuet awak meu'en, awak peue keu meu'en game PUBG nyang lagée tapak camat peugah bunoe. Aleuh nyan peue lawét nyoe nyang chip. Nyan jih hana peugah-peugah keu gob, hana buet laén, nyang buet nyan teubuet. Nyan teuma natan Nabi Adam lanjut laén. Nyang rayu Nabi Adam. Jadi bunoe na geupeugah lé Pak Camat, alhamdulillah, nyang beutôi that-that. Neupeugah lé Pak Camat bunoe, nyoe na reuncana Pak Camat untuk tapeugah nyan nyang na peunoh bak wifi kan, nyang bak wifi, nyang bak internet. Nyoe awak-awak nyoe, nyoe, nyoe. Lé nyan peran orang tua paling utama. Tapi lôn tuan rasa peran orang tua lebih utama. Na nyang leubeh luar biasa peran pemerintah nyang paling penting. Ureueng chik lawét nyoe taharap bak ureueng chik, ureueng chik pih pungo ma ngon yah ngon jih. Taharap. Anco ma ngon yah. Deh na péng bak ureueng chik, ilakée jak bloe chip lempap nyan. Jadi droeneuh Pak Camat leubeh luar biasa kerja sama ngon Kapolsek, aparat pemerintah nyang laén. Nyan meusi aneuk miet meusapat bak wifi, bék aneuk miet nyoe tatham. Peue cit? Wifi nyan teutôp. Peugah bak ureueng wifi, nyoe jeuem seukian, meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb, hanjeuet buka. Keucuali poh 9.30 iwoe aneuk miet bak beuet, 9.30 jeuet, meusti tapeugah peuraturan bék peue kheun, bék jra gob, bék peugah. Lé nyan poh 11 malam harus tutup. Hana tutup, nyang keudée kamoe tôp. Nyang nan peuraturan. Mantap nyang peuraturan. Oh, hana cit ka tôp. Ha, kheun Kapolsek, tembak di tempat. Oh, mantap ya. Peuraturan. Nyoe lagée nyoe, nyoe peue arah lapangan bola, ha? Ah, lapangan bola. Nyan bak lapangan bola tipék pamflet lom. Ka camat tipék pamflet. Poh 6 seupôt hanjeuet na lé lam lapangan bola. 5.30 harus ka piôh meu'en bola. Pakon? Jak u meuseujid. Beukawoe manoe-manoe poh 6 hanjeuet lé. Bila poh 6 mantong na ureueng lam lapangan bola, juga kami tembak di tempat. Ya. Ini dia peugah bak ma ngon yah, ya. Mungkin ka keuh sidroe aneuk nyang po ni laén tinggai. Tapi meunyoe peran pemerintah nyan geupeugah, meusidroe hanjeuet deungoe. Oh, na meu'en singoh neuba aju beudé, tum, timbak saboh lam lapangan, sampai kiamat tinggai. Mantap kan? MPU Walidi, Pak. Nasihat Walidi, Walidi nyoe droeneuh bék neujak u lapangan, bék ipeugah bak droeneuh salah droeneuh. Teukot lé MPU ka hambo juma. Kok beres. Hana masalah, Walidi ndeuk jeuet lôn peugah bak Walidi. Nah, meunan. Maka peran pemerintah penting. Ya, meunan jipeubrek ju teutu, bék tadôk nyan. Lagée ureueng YouTube piep rukok, bék piep rukok, tapeugah ureueng jangan mita rukok, jangan. Peubrek tu. Bék jangan minum Aqua, bék nyan tu, peubrek tu. Ya, daripada tiak cok kaca buang, hi, tak lawa, bék, ban tajak bak keudè, dum meukat. Itu peubrek, habéh urusan. Ban tajak keudè, na Aqua, peue Aqua, mama Aqua, hana ni. Peue ai. Ha, beuna. Ya kan? Ha, meunan jih peraturan maka pemerintah nyan, Pak Camat bunoe mantap dah, Pak Camat nyoe ka neupeugah nyan. Nyang internet, bak keudè kupi, nyan, meunan. Hidup nyan bunoe. Nyoe watée lôn eu keunoe seudeh lôn. Seudeh that. Pakon seudeh meunoe? Ban lôn treun dari Geurutée nyan sob, lôn kalon moto cukup ramé, cukup bak warong inan. Ubé raya warong nyang tatreun bak Geurutée jih, sob, meutamon moto. Lôn kalon ubé raya ituléh beuhe that-that, ituléh kuah cue peugah. Soe bloe kuah icue jih pajoh ureueng jih. Nyan phon icue kuah, droe roti icue soe. Ilôn hana jaweueb piôh, tinggai keu ukon nyan. Hareuem tapajoh nyang kuah cue. Ka, lôn kalon paih bak gampông, peue dah, seungko mulat. Seungko mulat lom, seungko mulat, kuah cue lom hai dah pajoh. Buka hok ka trok. Takot na ureueng gampông nyan inoe, ipoh kèe-kèe lom. Ka. Yo, lupi ya teuba keadaan, bukan panai baju, yo, lupi. Ilôn lupi ya, ron, hok. Hok ka trok cerita keu Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syur. Irayu lé Iblih, Iblih keu lé Iblih, Adam pajoh boh kayèe nyan. Bak kayèe nyan gohlom na nan watèe nyan. Ikheun lé Iblih, Adam pajoh, meunyoe tapajoh gata geupeukekal lé Allah, kareuna bak kayèe nyan geuboh nan boh khuldi, khuldi kekal. Nyan Iblih boh nan. Geupajoh di Nabi Adam, watèe geupajoh meunyoe basa nyoe ka meuramah. Geupajoh Adam ngon Hawa meuteusut pakaian syurga, teusut pakaian syurga, teulanjang Adam dan Hawa. Rhot kulah kama nyang na bak ulèe. Meunyoe kulah kama jameun peue takheun tanyoe, tupi keurajaan lagèe basa tanyoe na. Ha, topi lagèe jameun, meunyoe basa ureueng Aceh tu teungkulok keu. Rhot mandum teulanjang Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rupanya kon éh nan mantong nunggu. Hikmah nyang paleng rayeuk, Allah neupeugah do Donya. Peubuet dudoe droeneuh. Neupeugah donya lé Allah. Maka gara-gara Nabi Adam neupajoh boh khuldi nyan na donya, geucok Nabi Adam lé Allah, neupeutreun lah u donya. Cara geupeutreun, geupeupisah Adam ngon Hawa. Saboh riwayat Nabi Adam ada di Hindia, Siti Hawa beurada di seublah Meukah keudeh. Nyan keuh bak geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan uroe nyoe Jeddah. Ha, Jeddah bahasa Arab, jiddun nenek laki-laki, jiddah artinya nenek perempuan. Ya, meunyoe bahasa kamoe di Aceh teumieng, nek neung. Ha, peurumoh nek la, aneuk agam teuh, nek neung. Ha, di Aceh Utara na ikheun mayeuk. Ha, atau mami. Oh, daerah Pidie hai mayeuk. Ha, Aceh Utara mami kheun. Meunyoe daerah Pidie mayeuk, hinoe peue takheun? Odong-odong. Oh, pokoknya hana lôn teupeue lôn, laén bahasa dia. Nyan keuh nyan. Maka Nabi Adam ngon Siti Hawa pisah. Watée neupeutreun Nabi Adam ngon Siti Hawa, Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun lé Allah. Jih peuleubeh luwa. Ha, walaupun jih hana pajoh, tukang yue pajoh jih. Peue kata jih. Geucok Iblih nyan geupeutreun keunoe donya. Watée geupeutreun u donya, Allah ka neupeugah laôt, na eungkôt lam laôt. Maka Iblih peurtama that ikeunoe donya, eungkôt laôt ijak. Peubuet ijak keudeh u laôt, ijak peugah bak eungkôt lé Iblih. Eungkôt. Nyoe basa teuh, hai, Nabi Adam ka geukutok lé Allah. Nabi Adam ka geupajoh larangan Allah. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka teusuet. Ijak peugah lé Iblih bak eungkôt. Enteuk meunyoe ragu neuh, neulok kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya bai deungoe lé eungkôt, rata ijak peugah. Ipeugah bak eungkôt nyoe, ipeugah bak eungkôt jih, ban saboh laôt ju ijak, ijak peugah. Rata ipeugah-peugah bak eungkôt. Watée ka peugah-peugah keu keubrukan Nabi Adam, Allah ka keuh neucok eungkôt meugeutarek di lidah, syam, geupinah lidah bak eungkôt. Maka binatang nyang hana lidah, makhluk nyang hana lidah lam donya nyoe, nyang keuh eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Manok na lidah, tikoh na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado. Ya kan? Tapi nyang hana lidah, eungkôt. Hana patéh singoh beungoh neupreh mugée eungkôt lewat bak jalan neuseutok. Oh. Ka bi eungkôt sineuk nyang na lidah beuh. Itu oleh ureueng meukat, empat eungkôt, ha, empat lidah kecok. Geupinah lidah lé Allah. Keupeue geupinah lidah? Karena galak that peugah-peugah keusalahan ureueng laén. Maka manusia nyang galak kheun-kheun keu gob, nyang galak meuubat, nyang galak gosip bahasa lawét nyoe, nyan ureueng nyan di akhirat singoh geutarek lidah lé Allah lagée eungkôt. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreuh lidah. Pajan geupeukreuh lidah? Watée maté. Ureueng galak meuupat, ureueng galak fitnah-fitnah gob, watée maté kreuh lidah. Lidah tidak bertulang, tapi kreuh leubeh bak na tuleueng. Maka na ureueng watée keuneuk maté geubeudôh keu imum geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi dong imum pun, oh, ma kau. Nyoe kupeugah, oh, bak kah. La ilaha illallah. Oh. Dong imum ka bunoe ka, oh, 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 oh. Jadeh maté meuhan, ikan karak, gua hendak anda kau pakai. Nah, hana jadeh maté uroe nyoe, singoh laju nyoe ka seupôt. Kreuh lidah. Pakon kreuh lidah nan tu kan? Até brok. Karena galak kheun keu gob kan brok até. Man peue urusan até ngon lidah? Ada urusannya. Iman manusia tergantung, cina iman manusia, ikrar dengan lidah, tasdikkan dengan hati. Taikrar, tabaca ngon lidah, la ilah. Ikheun lé até, la ma'bud bihaq illallah. Tapi di saat até brok, meukreuh di lidah, hanya ikheun lé lidah, até-até hana fungsi lé. Nyoe keuh nyang paleng yo teugalak that meuupat keu gob. Ha, nyan neutuléh bak api nyan. Uroe nyoe kheun nyan hana musti ngon babah deh. Takheun nyan tuléh ngon tulésan kheun. Mupat jameun teungku ureuëng mupat di gampông Kabong hana ramé ureuëng mupat lagée mupat lawét nyoe. Jameun ureuëng inong teungoh geumita gutée geuduek dua geupingkom gutée lam ulée. Mai beuraya, mai. Dua geumupat. Geukheun dek, hai, inong bak geuchik geuh. Aro, uman. Kutoe lé ureuëng tu nang keuh ka eu hai. Dua geuh, dua mupat. Tapi mupat uroe nyoe meunasional. Pat mupat, tuléh bak Facebook. Ya kan? Tuléh bak posting, ya, share kami bahasa dia. Kirém, tuléh. Salah geuchik bak Facebook tuléh. Bak geuchik, janganlah makan uang desa, bak Facebook tuléh. Kajak lé ma kajak lé. Kiban cit teungku, meunyoe kah beutôi, beudôh jak u rumoh geuchik. Thok-thok pintoe. 24 jeuem rumoh Pak Geuchik teubuka. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, ho neuba péng desa?" "Woi, Pak Geuchik, ma ka hana ka eu jalan kupeugah." Atau dalam rapat. Peugah rapat Pak Geuchik, teungoh rapat nyan, "Pak Geuchik, instruksi Pak Geuchik, péng baroesa nyang jiteubiet 200 juta nyan ho neuba Pak Geuchik?" Geukheun Pak Geuchik, "Hana ka eu bak bintéh ka lôn kutuléh." Nyoe nyang teupeugét pageue meuseujid nyoe, nyoe leubeh péng nyoe ka tajok keu dayah bacut, nyoe tabagi keu aparat gampông BO, jok keu teungku imum BO, nyang leubeh baroesa ka tabagi keu aneuk yatim. Na peureulée tanyong lom? Hana lé Pak Geuchik, tanyong ju nyoe teungoh lam rapat, hana kuteupeu tanyong lé. Abéh lé, nyan bék peugah bak keudè kupi. Bék teungoh jép kupi, nyoe geuba péng Geuchik, nyan cit jih mumpun taun. Nyoe panas aku. Ayo, Pak Geuchik. Beutôi Pak Geuchik lom kan. Droeneuh nuju bela neuh. Nyoe kubela neuh Meulayu, kubela neuh. Neupreh keu tajok ku ambo neuh. Hana, droeneuh Pak Geuchik, padahai neuh ambo Pak Geuchik. Pak Geuchik ka ureuëng gét, kan? Ya. Tak meulakée Allah beusehat geuh, keuluwarga nyan beumudah rezeki, beusehat mandum. Meunan cit Pak Camat geutanyoe kan, pemimpin-pemimpin nyoe, beuék geuh pemimpin nyoe beugét. Nah, buka hadirin yang berbahagia, kuta lôn deungon lôn peugah. Nabi Allah Adam bunoe, ya, Iblih neukalon geusuet lidah. Nabi Allah Adam meunan treun u donya nyoe, mo Nabi Adam. Inoe kuta takheun lom mo. Mo cit. Di Pidie mo, kamoe hideh bahasa Aceh, demi nyang klik. Meunangis. Nabi Adam neuklik, tapi un, un, un. Pakon geumo Nabi Adam? Teuingat keusalahan karena pajoh boh khuldi, merasa dirinya bersalah kepada Allah. Neumo sabe, ie mata Nabi Adam itreun, neuku, dit na treb geumo Nabi Adam, kon 3 minggu, kon sibuleuen, neuku, kon sithon, pajan, padum treb, rab beh 300 thon lamanya. Hampir 300 tahun lamanya. Ie mata Nabi Adam tiep uroe teubiet sabe, neuku, geukôb jai ie mata Nabi Adam, karena jeuet lagée laôt, neuku. Sehingga bak ie mata Nabi Adam nyoe timoh bak kayée dua macam. Nyang peurtama bungong lawang. Ya, peue kheun nyoe nyang tiek lam kuah bungong lawang kling? Ha. Nyang keudua pohon kayu manis, kulét manéh. Nyang keujeuet kulét manéh ngon bungong lawang tatiek lam kuah lom. Pakon tatiek lam kuah? Karena ie dasar bak ie mata. Meunyoe lé ureuëng hana gaih teubiet ie mata, aci neutiek beuteuga beuipo kuah lam mata teubiet. Rupanya jeuetlah binatang, watée jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb ie mata Nabi Adam cukup mangat. Ipeugah bak binatang laén, "Mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geupike lé Nabi Adam kayée jeuet Nabi Adam. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam?" "Binatang nyan ka jijak lôn, ya Allah." Peue tai kheun? Ipeugah ie mata lôn mangat that. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jijak, beutôi. Malah leubeh nikmat, leubeh leuzat, leubeh segala-galanya di sisiku," kata Allah, "daripada bak babah jih, leubeh bak lôn." Pakon? Ie mata nyang iteubiet ingat karena desya. Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Nyang peurtama, ie nyang paleng gét lam donya nyoe, ie nyang pernah iteubiet bak jaroe Nabi geutanyoe. Ternyata Nabi kita pernah mengeluarkan air dari tangannya. Nyang teupeue moto kau deh. Kai kode ka sép kan? Gohlom. Oh, gohlom. Gohlom. Kode alam. Gohlom. Maka lhèe boh ié, jaroe Nabi Teungku pernah watèe prang ureueng ka hék, watèe nyan ka grah lam padang pasir, hana ié, Nabi neupeugöt jaroe meunoe, bak jaroe Nabi teubiet ié, meurupah-rupah ureueng jak jieb. Mandum puas, maka itulah air yang paling bagus di dunia. Dan sigoe tok iteubiet basa Aceh, sekali saja keluar. Hana teubiet lé, mungkin meunyoe na teubiet lheueh kiamat teungoh. Pakon? Nabi hana lé. Nyang keudua, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Nabi dah, Nabi Muhammad kon. Nabi dah cit, Nabi Isma, itulah air sumur Zamzam. Maka ijieb lé manusia ban saboh donya nyoe jieb. Dan air itu tidak pernah kering, hantom tho teungku. Hana khueng-khueng jih arab na, ié mon Zamzam. Dan ada kelebihan geupeugah lam kitab, soe nyang sering jieb ié mon Zamzam, ada kelebihan geupeuseulamat iman watèe maté. Ternyata air Zamzam bisa menyelamatkan iman. Keu beu le jieb ié Zamzam. Makiban cara tajieb teungku, tajak u Arab. Meunyoe hinoe teungku, ié mon bo tajeuet. Nyang keulhèe, na ié lam donya nyoe nyang paleng gèt, na lam gampông kabong, tapi payah bak iteubiet. Peue ié nyan? Allah neupeugèt mata, lam mata geutanyoe na ié, nyan ié nyang na lam mata geutanyoe meunyoe ék tapeuteubiet teuingat keu desya, cukôp gèt ié nyan. Kenapa? Bisa mematikan api neraka. Beuteuingat keu desya tapi. Di saat taduek malam taingat keu desya, brum, iteubiet ié mata nyoe, ié mata nyoe geutampong lé malaikat. Watèe tanyoe beurada di neuraka geucok ié mata nyoe, brum, geupeureuek u ateueh nyoe, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki. Maté apui neuraka. Meunyoe teuingat keu desya, tapi payah bak iteubiet. Ci woe rumoh eunteuk peulon lampu 15 minèt, duek lam seupôt ingat keu desya. Meunyoe reutak geutanyoe uroe nyoe teuingat keu desya, cit kon teuklik teukhém deuh. Tapeuduek peurumoh di sampéng ban taingat keu desya nangku. Geutanyong lé peurumoh pakon neukhém, kiban teukhém, watèe tameucewek dua, watèe taék gari nyang reubah lam blang na. Duda meugeukhém teuk peurumoh. Geutanyong lé lakoe, keupeue takhém gata? Geuseuôt lé peurumoh, kiban teukhém, droeneuh reubah lam blang, tapi ateueh ék keubeue kan? Taingat keu desya teukhém. Ci ingat keu desya beurôk ié mata, nyan nyang luar biasa. Maka Nabi Allah Adam neurôk ié mata nyan. Rupanya karab 300 thon teuingat Nabi Adam. Keupeue taklik bak-bak thot, keupeue tamoe bak-bak thot. Meuteuingat keu Siti Hawa. Ho ka Siti Hawa. Meunyoe meunan bah kujak seutôt Siti Hawa, beudôh Nabi Adam beurangkat. Beudôh Nabi Adam. Hai tien tanyoe. Beudôh Nabi Adam neujak. Mampu su teungku, su tapak. Peujeuet raya that su tapak Nabi Adam, Nabi Adam raya. Karena gobnyan raya, ya teuntèe tapak raya. Karena raya tapak, ya raya su lah. Beudôh Nabi Adam bum, bum su tapak. Meunyoe beuet su tapak. Nyoe Upin dan Ipin. Ho geujak Nabi Adam, u barat keuh, u barat. U barat keudeh. Meunurot informasi, tanyoe ka lewat Tenom. Geujak aju. Rupanya bak geujak-jak, na leueng hana timoh meusineuk bak kayèe, hana meusibak teumpat piôh, hana uroe cukôp tarek, cuba neubayangkan. Masya Allah. Neujak sabe-sabe Nabi Adam lam uroe tarek. Ho u barat keudeh Meukah trok. Watèe trok keudeh meureumpok lah saboh bukét nyang raya. Teuingat Nabi Adam bah taék ateueh bukét nyan ngat deuh taeu keudeh blah radeh ngat mangat. Geuék ateueh bukét nyan. Watèe neudong ateueh bukét neukalon keudeh Nabi Adam, neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Neupeureumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn. Neupeureumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn, ya Allah." Geumeudoa Nabi Adam, rupanya deuh lah Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Jabal bukét. Rahmah artinya kasih, bukét kasih sayang. Nan teumpat? Lewat Gunong Malim keunan. Rupanya Teungku, meunyoe neujak u Arab, neujak haji atau umrah, iba droeneuh singoh bak bukét nyan. Ban neujak neu-eu bukét nyan iba keunan, di ateueh bukét nyan na tugu saboh Teungku, tugu rayeuk. Lôn tuan roh jih 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci. Karena watée jak nyoe ipeuleueh ju jak ramé-ramé that ureuëng musém haji, Teungku, rab salah ék lôn, roh lôn ék rab likot. Rupanya 2016, watée lôn jak umrah sigoe, ka lôn ka na reunyeun ipeugah rab keu. Na reunyeun rupanya ilôn salah ék roh jih rab likot lôn ék, payah ék rab aneuk batée-batée raya-raya ta ék na ateueh bukét nyan. Lôn kalon pamflet saboh tipék pamflet ubit, meunyoe bahasa geutanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh, hai bi ceue-ceue na. Rupanya watée trok keudeh u ateueh ban taeu bak tugu nyan, ka peunoh ceue Teungku. Hana pat ceue lé. Putai tuléh, ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam, bahasa Arab, ureuëng Arab tuléh bahasa Arab, bahasa Inggris tuléh, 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 mandum that jai ka tuléh Teungku. Ilôn troh keunan ban lôn eu, hana pat tuléh lé. Hai lôn jeuet tuléh pih. Lôn takot ban tatuléh jodoh, ya, keu ureuëng tuléh-tuléh jodoh, ban tatuléh keunan, paih ateueh jodoh gob, meureuet jodoh gob keu lôn, ka paké lôn ngon gob. Padahai nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh. Peue cit? Geuyue meudoa, Nabi Adam geumeudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek di sampéng batée, batée raya-raya that geuduek binéh batée meudoa. Nyang meunoe meudoa Teungku, nyan ka lheueh lôn prediksi kan doa. Meusti aneuk-aneuk muda nyang model-model nyoe, nyang meunoe pasti meunoe meudoa Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Bèk lé nyan teuh gadih, saban mandum gadih. Aduh, lé lawét nyoe, gum, nyang ka limong boh aneuk raya bulèe keuneng nyan ngon aneuk dara. Beu raya meucot na. Gincu lhèe lapéh, aneuk dara hana meuiboh pih kadang. Engkau ka hana tatu'oh lé droeneuh. Taeu bak Facebook, oh, ma galak dah keujih, mantong trok rumoh, rupanya jih nèk gob. Ka, ho ka trok cerita. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keudeh u Arab, ya, sampéng ngon batée nyan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri keu linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Trok keunan nyang kana inong, nyang kana inong kana cucoe nyang peureute. Yue tenda. Hanjeuet taeu keunan geupeugah droe meunoe geupeugah. Nyang kana peurumoh-peurumoh trok keunan meudoa cit. Mampu meudoa Teungku, lakée jodoh. Nyang kana Teungku, lakée tamah. Peurumoh likot geuh nyang ikeue geumeudoa geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya doa bék ôk baca. Lam até bék deungoe peurumoh meudoa lam até. Ya Ilahi, peurumoh likot. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng kabong meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh likot geuseuôt, "Amin." Anda geudeungoe, anda geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe, pasti geuseuôt lé alét ma neujak lé. Engkau-engkau doa keunoe. Ternyata di peurumoh pih na doa lam até, sama-sama lam até peugah bak Allah, "Ya Allah," lakoe peurumoh likot, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Bunoe ka lheueh kheun amin, dudoe ka bék meukawen laén. Malaikat kalon, malaikat nyoe toh nyang beutôi nyoe. Ikeue, ikeue lakée tamah likot peugah bék lé, kuan tok ulée bandua keu jibiak tham tu. Nabi Allah Adam. Ban lheueh neumeudoa neulakée meureumpok jodoh, geukalon lah Siti Hawa teungoh geujak ipai likot, ideh bak lam padang pasir teungoh geujak. Maka neutreun Nabi Allah Adam, neujak meureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa itu dinamakanlah Padang Arafah. Arafah. Meunyoe meunan Padang Arafah, bukit Jabal Rahmah itu berada dalam Padang Arafah. Apa itu Padang Arafah? Nyang keu teumpat wukuf. Maka al-hajju Arafah, haji itu itulah wukuf. Ureuëng nyang hana wukuf, nyan kon haji. Maka beda ureuëng haji ngon umrah. Umrah tidak ada wukuf. Ya, penting deungoe. Bèk sampai teupeugah lam dewa, "Hé, teungoh dakwah nyang na lucu, hana ileumèe." Dub nan kupeugah kon ileumèe, kajak lé ku kajak. Bèk trok keunan bangai. Ya, komen lé ureuëng nyan. Babah Facebook. Deungoe, Teungku itu kan pelawak aja, bikin-bikin lucu aja. Ka meurumpok ngon kai ka lok-lok kitab sigoe ka eu. Nyoe ka kawan nyoe. Ka. Maka Nabi Allah Adam meurumpok Siti Hawa, jiteubiet su lam babah bandua. Peue teuh jiteubiet su Nabi Adam ngon Siti Hawa. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh buleuen. Kadang meubulée tan pih beudôh. Pak, ya, dak meusulo. Lôn kalon nyoe tulông ka tadong-tadong ngon Ku Amli. Ku Amli pih duek tulông nyoe. Hai meutuléh. Bukai lé. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, Rabbana, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kami telah menzalimi diri kami. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, basa Aceh, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan sabe-sabe bak babah Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Ya Allah, kamoe ka zalim, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin. Rupanya doa Nabi Adam nyan keudeh u langét, tikam sagai. Bainas samawati wal ard, antara langét ngon bumoe, meugantung doa Nabi Adam. Geumeudoa Nabi Adam, meunyoe basa tanyoe cula-cula caleue kheun ureuëng Aceh. Hék geumeudoa, tapi doa nyan u langét. Rupanya teungku ka bak meudoa, meudoa cukup treb bak meudoa. Meutingat keu Nabi Adam, roh geutamah doa, geutawasul doa, basa ureuëng beuet, geusambong doa. Peue ta geukheun Nabi Adam, "Faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, nyang aneh. Nabi Muhammad golom geupeugah doa. Sabab lom Isa geupeugah Nabi Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, Zakaria, macam cukup jai lé nabi-nabi laén. Tapi Nabi Adam geulingkeue nabi laén, ho bak Nabi Muhammad lakée. Neupeuamphon dosa kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh grum iék doa u langét. Bak na tamah Muhammad, geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Golom kupeugét, wa lam akhluquhu, belum kuciptakan Muhammad. Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. Fayanfukhu min ruhi, watée neupruh roh lam tuboh lôn, neupasoe roh. Pasoe roh lam tuboh Nabi Adam, rupanya rot ujong gaki iék roh trok bak teuôt ipiôh. Dari lipat teuôt nyoe iék roh keunoe siap bak keuieng ipiôh. Dari pusat inoe siap iék roh keunoe bak dada ipiôh. Dari dada keunoe siap trok bak reukueng ipiôh. Watée trok roh keunoe bak reukueng, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, kheun Nabi Adam. Watée geubeuet ulée, ra'aitu fi qawa'idil arsy. Geukalon lé Nabi Adam pada tiang aras. Na teupat tiang aras? Nah, ni tanda hana simak dakwah. Nyoe keu tanda ureuëng hana geudeungoe dakwah. Kali lôn peugah bunoe aras bak geugilho lé Nabi Muhammad ngon silop keunan. Pat bak langét na teupat langét keutujoh? Ya, di langét keunam. Nyan berarti nyang langét keunam pat. Ya, pasti di atas langét keulimong, ya kan? Ha. Rupanya doa Nabi Adam neukheun meunan, "Ra'aitu fi qawa'idil arsy," aku lihat pada tiang aras, maktuban, tertulis pada tiang aras. Peue ta meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Hana Tuhan keucuali Droe, ya Allah, Nabi Muhammad nyan utusan Allah. Alimtu, ya Allah, aku tahu. Muhammad pasti istimewa, ya Allah. Inong hana kuteupeue Muhammad nyan, peue manusia, peue makhluk, peue gunong, hana kuteupeue, ya Allah. Tapi namanya saja sudah mulia, karena setelah namamu ada nama Muhammad. Lheueh nan droeneuh, ya Allah, meutuléh nan Muhammad nyan, pasti Muhammad nyan mulia. Neupeuamphon lôn, ya Allah, faghfir lana bi barakati Muhammadin, neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad nyan, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam." Meunyoe nyan ka peugah ka beutôi. Geupeuamphonlah dosa Nabi Adam deungon beureukat nan Nabi Muhammad. Ya, meunyoe meunan doa Nabi Adam, watée geusambong nan Nabi Muhammad, ié doa. Doa geutanyoe hai tem ék u langét, meunyoe hana tameuseulaweuet watée akhé. Maka ureuëng meudoa, "Rabbana atina fid dunya," habéh doa, "Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin." Nyan itulak doa tadi. Ya. Maka ureuëng nyang geuibadat hana meuseulaweuet, ngon kumuwék-wék dikeue syeuruga, han teurimong syeuruga, han jeuet lôn. Tuwoe seulaweuet, aneuk gunci syeuruga meuseulaweuet. Bak pintoe syeuruga meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." I donya nyoe meunyoe neujak bak Ka'bah teungku, bak keulumbu Ka'bah nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan, maka awaknyan iba-ba beundera, ho ka awak FPI. Ya, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Bèk gamba, ya, ba beundera gamba kaca aqua. Nyan. Rupanya geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta," nyan ka beutôi, geupeuamphon dosa Nabi Adam. Rupanya neukheun lé Nabi Allah Adam, "Ya Allah," meunyoe basa teuh, "Ada apa lom? Peue lom, Adam?" "Ya Allah, neubi lôn kalon Muhammad nyan sigoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kalon kupeugah kiban ka kalon." Nyoe basa tanyoe, "Kon meunan, ya Allah, neupeuleumah aju keudeh watée neupeugah singoh akan neupeugah kiban neupeuleumah, ya Allah." Meunyoe meunan, Adam, beuet dua jaroe gata. Geubeuet jaroe Nabi Adam. Coba lihat di kuku tanganmu, bak gukée jaroe nyoe, bak apa tu, jari jempol basa tanyoe, inong jaroe tu. Ah, kalon cit bak inong jaroe nyang bak induk jari. Coba lihat, lihat di kuku tanganmu. Geubeuet jaroe ban 12 kalon ti, deuh Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam. Deuh, oh, umat. Rindu that geucok geucup, geusampôh bak mata. Maka neukheun lé Nabi tanyoe, umat dum Nabi Adam rindu keu lôn, maka umat-umat lôn kheun Nabi Muhammad. Soe mantong nyang ideungoe keutika azan, baik di masjid atau di meunasah atau bak dayah barangkapat, watée seubot nan Nabi, keunan ikheun meunoe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watée ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," geuyue beuet jaroe ban 12. Ya, beuet jaroe meunoe, meunoe takheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Ha, saya tadeungoe nan Muhammad meunan. Saya kira azan, nyang kheun ju, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah." Sampôh bak mata. Soe mantong nyang seuréng peugét lagée nyan geukheun lé Nabi Muhammad, ureuëng nyan geujamin lé Nabi Muhammad han buta sampai maté. Rupanya ubat mata. Ya, nyang ka meuri kabur-kabur bacut, ka jeuet mubuet nyan. Manyang golom kabur, bék sampai kabur. Jadi takheun beuseuréng, beuseuréng. Geutanyong lé ureuëng nyang na di kabong, "Mam, nyoe ureuëng buta, teubliek lom ku." Nyang ku utak gawak pertanyaan nyan sama Abdul Somad jaweueb. Meunyoe nyang ka buta neukheun cit, kadang han meuteumeung kalon di donya, boleh jadi geupeubleuet mata meuteumeung kalon Nabi Muhammad di akhi, dan boleh jadi geupeubleuet hinoe donya. Na keujadian. Allah tanyoe teubleuet ék geupeubuta, ureuëng buta han ék geupeubleuet. Dum ureuëng teubleuet rot keu buta, meunyoe meunan ureuëng buta pih ék geupeubleuet lé Allah, boleh jadi. Makanya, keulebihan nan Nabi Muhammad. Beu teuh lôn meupeugah karena malam ka jula. Di samping keulebihan silop Nabi Muhammad, tanyoe darah Nabi Muhammad, tapeugah keulebihan nan Nabi Muhammad, na leubeh peunteng lom beu teuh, peue lôn meupeugah. Geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, nyoe luar biasa geupeue lé Allah. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Peue keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad? Nyang peurtama, ci neukalon, geutanyoe geupeugét umat Nabi Muhammad, nabi nyang akhé zameun. Meunyoe meunan, tanyoe umat nabi nyang akhé zameun. Peue keulebihan akhé? Itanyoe tapike keulebihan bak awai, teunyata keulebihan bak akhé, nyang akhé nyang luar biasa. Hai, lam Quran nan Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Na. Soe awai meutuléh Abdul Somad na lam Quran peue hana? Na. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ayat kursi, awai meurumpok Abdul Wahid. Abdul Somad pat meurumpok? Bak peunutup Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus Samad. Soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Samad? Awai Abdul Wahid. Tapi pakon maju Abdul Samad? Karena Abdul Samad bak akhé, rupanya nyang akhé maju kon nyang awai. Nyan, rupanya keunan rahsia cit. Ilôn nyang meurumpok Abdul Samad, keuneuk pakat tukanan dua aku. Nyan, rupanya umat Nabi Muhammad geupeugét akhé zameun, peue keuleubehan akhé zameun. Ci neukalon. Rupanya, meunyoe geutanyoe geupeugét awai, meusi contoh. Nyang peurtama Nabi Adam. Nabi Adam hana umat geuh, nyang na tadeungoe cucoe Nabi Adam, jipeugah lé ureuëng umat Nabi Adam, na tom deungoe? Hana. Idris hana umat geuh. Adam, Idris, Noh. Nabi Noh na tom deungoe umat Nabi Noh? Nah, nyang karam lam ie raya, keunan ie raya tsunami paleng rayeuk lam umat Nabi Noh. Meunyoe meunan kan, dari Nabi Noh nyan jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribée thon ka. Padum reutôh ribée thon ka. Hana meutatudum reutôh ribée thon. Kok treb, sabab Noh, nabi-nabi, saboh-saboh nabi nyan padum ploh ribée thon, meusti kan? Thon nabi, lé Nabi Noh, lheueh nyan Idris, Saleh, Hud, Zakaria, macam, kan cukôp treb. Sampai keu malam nyoe dari Nabi Noh jameun nyan, kan ka meuploh juta thon nyoe basa tanyoe kan? Ha. Tatanyong teuk ho ka umat Nabi Noh nyan. Ho ka? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai pat? Lam keuleumbu droeneuh. Hana deungoe lé, ya? Lam kubu. Berarti umat Nabi Noh lam kubu. Ka meuploh juta thon umat Nabi Noh lam kubu. Ureuëng lam kubu dua macam sagai. Meunyoe kon seunang susah. Lagée tanyoe donya meunyoe kon gasien kaya. Susah geutanyoe lam donya hana peue tapajoh. Tapi susah ureuëng lam kubu teungku keunong po. Kaya? Meusti geutanyong, "Man rabbuka?" Hanjeuet seuôt, geupoh. Na Mungkar, na Nangkir. Buam, geupoh lé Nangkir. Geutanyong lé lom, hanjeuet seuôt, geupoh lé lom. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh ilong. Geuklok lé malaikat Mungkar. Suab, geupeuteungoh lom. Geutanyong lom, "Man rabbuka?" Sabe-sabe geupoh. Ci neubayang teuk umat Nabi Noh nyan nyang ka meuploh juta thon lam kubu, geupoh sabe-sabe. Sabe-sabe geupoh. Teuntée ureuëng nyang keunong poh geutanyong, "Sampai pajan neupoh kamoe malaikat?" Geujaweueb malaikat, "Sampai kiamat. Kiamat barô piôh." Maka geutanyong lé umat Nabi Noh, "Pajan kiamat? Hai kamoe preh lé geutanyoe treb ka." Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak kabong kalau habéh maté." Geutanyong lom lé umat Nabi Noh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng kabong meukamoe turi dan?" Geujaweueb lé malaikat, "Awaknyan umat Muhammad." Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya. Artinya, umat Nabi Noh mantong dalam azeueb geupoh. Nyan, igoe geutajra ka meuploh ribée thon lam kubu. Itanyoe mantong tabalah-balah Facebook keudroe teuh. Soe laba tanyoe ureuëng akhé ngon ureuëng awai? Laba ureuëng akhé. Karena ureuëng akhé hana payah teumiké nyang preh teungku ureuëng awai. Ureuëng kabong tanyoe khauri bak rumoh Pak Geuchik. Ka bunoe geupeuduek khauri teungku ka siap di peurumoh Pak Geuchik, kuhée ka geupanggang eungkôt dumpeue ka siap teungku. Ureuëng ka trok keunan, tapi hanjeuet pajoh teungku. Ka trok keunan, mantong hanjeuet pajoh, pakon hanjeuet pajoh ureuëng awai, karena ka lom trok ureuëng akhé dari dalam jeuet. Ni jawaban. Tak preh ureuëng akhé, mang ka trok lom barô, silakan teungku, siap kurah jaroe barô itagok meulewat. Meunyoe meunan nyang preh geutanyoe ureuëng awai ka ureuëng akhé. Ya kan? Meunyoe meunan tanyoe ureuëng akhé, santai. Tanyoe umat Muhammad akhé zaman santai, keudroe di gob-gob jra ka lam kubu nyan. Rupanya geupeugét umat Muhammad akhé zaman bék treb lam kubu. Nah, itu satu jawabannya. Karena umat Muhammad akhé zaman geupeugét teuk umu paneuk. Tanyoe geupeupaneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu? Rupanya meunyoe panyang umu jra cit. Meusi geubi umu tanyoe 1000 thon. Ka seumayang 1000 thon? Nyang umu 30 thon dum tinggai seumayang. Kok jai tinggai seumayang? Di kampung meuseujid lagak ureuëng tan. Tsunami meuseujid plueng. Ka peungalaman awai. Meuseujid seulamat. Nyoe tsunami teuka tu, keudeh meuseujid, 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 ka tamong ju lam meuseujid. Ié lam meuseujid. Keunong mandum. Ka? Rupanya geupeupaneuk umu. Meunyoe sangkira umu tanyoe 1000 thon, teuga that taseumayang, teuga that tapuasa, hana pré taibadat, meusti umu 1000 thon, 100 thon ék taibadat. Paleng teuga taibadat 100 thon full. 900 thon maksiet. Soe le maksiet ngon ibadat? Le maksiet. Meunyoe le maksiet cukôp treb lam neuraka. Tapi umat Muhammad geupeupaneuk umu. Paneuk tanyoe, hana le maksiet. Ahli nyan tanyoe umat Muhammad na umu diskon. Nya, nya luar biasa. Umu diskon, na teuh umu diskon. Lahé bak ma teuh hana wajéb seumayang aju, tanyoe hana ban syuk lam donya ka wajéb seumayang hana. Pajan barô wajéb seumayang? Geupeugét umu taklif, umu balek. Pajan umu balek? Ureueng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Berarti di bawah umu 15 thon dari phon lahé, nyan umu grop-grop ju. Umu cén-cén plueng-plueng ho nyang peugah, peue nyang peugah, peugah, tông-tông geunteuk ju keu geuchik hana peue. Gohlom balek. Ureueng agam umu 15 barô wajéb seumayang. Ureueng inong padum umu balek? 9 thon. 9 thon barô wajéb seumayang. Geutanyong lé ureueng inong, "Pakon bagah kamoe ngon ureueng agam, Teungku? I kamoe umu 9 thon ka seumayang, ureueng agam umu 15." Droeneuh bagah mulai seumayang kareuna le piôh. Bagah mulai le piôh. Teungoh-teungoh seumayang ka lé trok halangan piôh lé. Na nyang model 3 uroe, na nyang model 7 uroe, na nyang model 15 uroe. 15 uroe pré seumayang. Kok beres nyan, duek-duek, pipéh rukok keudroe teuh. Nyan reuloh peuraturan lam dayah nyang keu kadang-kadang nyan. Meusti hana seumayang, taneuk seumanoe, seumayang, hana seumayang, tapoh tajih. Tapi meunyoe aneuk inong na pat peugah peuraturan. Hana seumayang mugreb, iduek teubalai keudroe, pakai telkom iduek. Peugah hana seumayang. Hanjeuet seumayang dikeue. Ya, singoh lagèe nyan, lusa ka 15 uroe lagèe nyan jih. Kadang-kadang jih sampai hana teuingat lé jih, jih sampai hana teuingat lé seumayang. Hana teutu'oh peugah nyang kiban na peugah. Tidak apa jih lé keu kutet hana kena, teuma halangan kiban na peugah tu. Oh, bèk halangan sampai-sampai. Hana patéh tu pun periksa. Nyang tahan jih. Iyue peuriksa, han tajeuet peuriksa, tajeuet peuriksa, han jeuet jeuet. Han keutemu cit titik temu jih han. Maka kareuna ureueng inong le pré meunan cit ka meulahirkan teuk, kan? Ka pré lé lom. Ya, ureueng inong le pré. Ureueng agam, umu 15 thon wajéb seumayang. Hana pré, meunan mulai, seumayang sabe-sabe nunggu. Pajan barô piôh, maté. Duek lam prang wajéb seumayang. Sakét-sakét wajéb seumayang. Hai dong duek, hai duek, hana wajéb seumayang, hana nyang cerita pré seumayang kamoe agam. Kecuali maté. Na sipeue teuk ngak pré seumayang. Nya, rupanya ada alternatif. Pungo. Tapi peupungo-pungo droe teutap wajéb. Sebab leubeh bahaya ureueng peupungo-pungo droe ngon ureueng pungo. Hana maté. Leubeh bahaya ureueng peupungo-pungo droe. Aci na keujadian beuh. Lam gampông tanyoe na ureueng sidroe ureueng agam kok ganteng, ku keunong bajèe-bajèe li ubé raya boh sapai nyan hana pré jak fitness ku. HP dua boh, Honda Nmax saja. Kok lagak ureueng ku. Ganteng dah ureueng. Geutamong di lam keudè. Watèe geutamong lam keudè, geuduek lam keudè teungoh geujép-jép kupi ku, sab itamong ureueng pungo laén. Itamong ureueng pungo laén idong, ikeue geuh nyan idong. Geu-eu tu ureueng pungo, geupeugah bak ureueng pungo, "Teubiet, teubiet, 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 jak aju, jak aju keudeh." Ureueng pungo idong, i-eu teuka nyan tapi, "Jak aju, jak aju." Rupanya hai geupike lé na kueh sikrek na. Meunyoe bahasa Beularadi adèe ka na. Nyoe bahasa kamoe bingkang, geucok sikrek atau timphan geujok, "Ha, ha, ayo, ayo." Icok lé ureueng pungo, ipasoe lé abah. Teungoh imoh-moh nungku, hana iuet rupanya, irudah lom. Puh, icok timphan, pah, bak muka geuh nyan igeulawa. Geubeudôh ureueng nyan deungon ureueng kok lagak, kareuna igeulawa kueh bak muka, geucok kursi, geupoh ureueng pungo rab paté geupoh. Itanyong lé ureueng laén, ikheun lé ureueng laén, "Droeneuh ngon ureueng pungo jadeh." Geuseuôt lé geuh nyan, "Ngon kèe bèk pungo-pungo droe, brat kèe pungo ngon jih." Rupanya brat geuh nyan. Geukheun lom, meunyoe pungo jih 100 kèe 1000, rupanya brat geuh nyan, kudeungoe hana teupeue barokah hana soe pancing. Ka? Nyan teutap wajéb seumayang nyan nunggu. Nyang hana wajéb, nyang geulawa kueh bak muka nyan hana wajéb. Pungo. Jadi, meunyoe ta-eu teuk, ureueng pungo pré seumayang. Teuma pakon di gampông Kabong le ureueng hana jak seumayang meuseujid, nyang ka kacok surat pungo. Peureulèe neujak keu polsek meunan. Kamoe tu jih kuyue kawai lom, bèk aku deungon woe poh lewat nyan tu. Hai, Meunyoe ka hana seumayang peue takheun nyoe kon pungo. Na bahasa leubeh brôk lom Allah. Bal hum adal. Ulaika kal an'am, awaknyan lagèe binatang kheun Allah. Bal hum adal, leubeh paléh jih ngon binatang. Lahum qulubun la yafqahuna biha, nyang geubri até, geubri mata han tapike. Maka leubeh brat Allah kheun. Nah, ilôn hana kukheun tanyoe, hana kukheun trok bak binatang. Pungo sagai kukheun. Meunyoe ék beungèh ni. Na beungèh ni lôn kheun? Meunyoe dub nan hai tem beungèh hana kutu'oh peugah lé. Kuta cit takheun droeneuh ngon beungèh. That kreueh até neuka. Beungèh, beubeungèh. Tapi bèk beungèh keu teungku, beungèh teuka akai tanyoe, jiwa tanyoe nyang ka pungo nyan, nyang hai tem lé teuh, ya dan, "Hayya 'alas shalah." Hana meugerak até teuh. "Hayya 'alal falah." Mari kepada kemenangan, tapi tatem plueng ho laén. Artinya até tanyoe ka pungo. Ya, maksud lôn. Maka hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita droeneuh. Keu cerita bunoe keulebihan umat Muhammad geupeupaneuk umu. Maka meunyoe umu tanyoe 15 thon tanyoe agam, meusti meuninggai umu 20 thon. Kok beres tanyoe koh 15? Tinggai 5 thon bermasalah. Nah, taduek bak dayah 4 thon, koh 4 thon, sithon bermasalah. Sithon ngon tawék-wék gampông gara-gara maén chip nyan, gara-gara meujudi nyan. Nyata sithon nyan, nyang sithon nyan geutik lam neuraka. Watèe geutik lam neuraka, sithon hana trép. Man peue jak hana trép? Pakon hana trép? Sabab siuroe di akhirat, siuroe. 1000 thon di 1000 thon, sikhan uroe di akhirat. 500 thon di umu tanyoe cit sithon. Hana trok sijeuem di akhirat. Ban geutiek blum lam neuraka, kheun malaikat droe teuh, "Rhung ju awak kabong, awak droe deh." Umat Nabi Muhammad dengan catatan bèk teubiet dari agama Muhammad, bèk tukar-tukar KTP nyang kana nyang ka jeuet nyan. Nyang meutuléh bak KTP Islam bèk ubah-ubah. Ka jeuet nyan. Pakon lôn peugah nyan? Dum ureueng Aceh ka tamong Kristen uroe nyoe. Sineuk bak Facebook ipeuleumah. Di Aceh Timu uroe nyan na banyak, oh, dua boh, ko itamong Kristen cit, dudoe jak cok pulang, jak cok lé aju ma na kan? Ha, neu geupuwoe lom, geucap keulayi. Na ureueng inong di Langsa neu gara-gara itamong nyan po ta ureueng lam gampông nyang baba, peue, péng simpan pinjam. Ka tamong Kristen cit puplueng Medan, dudoe ka lheueh jak cok lé yah, ka jak cok lé ureueng. Nyan na. Ureueng nyan, nyan nyang bèk. Supaya geutanyoe, haba nyan dak teukeudi geutot lé lam nuraka, na bangkét nyan beuagama Muhammad. Nyan keulebihan nyoe agama Muhammad. Jadi umu paneuk le diskon. Akhirnya meunyoe ta-eu teuk rak segi umu, Nabi laén uku 1000 thon umu 700 thon, Nabi tanyoe 63 thon umu. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Lakèe meu'ah Abu keudeh nyang di miyueb tenda. Na nyang 63 lam kawan nyan? Na? Berarti terakhir Meulayu. Hana peue neueu keunoe Abu. Lakèe-lakèe meu'ah jih sampéng nyan. Hai meunyoe tadong lam umu Nabi, bèk galak. Ilôn ka lheueh puya-puya droeneuh keu maté kan. Teuma meusti teukeudi hana ya droeneuh peue han maté. Adak yo that, teutap maté. Neuingat-ingat maté, han ingat maté cit. Ya kan? Ah, maka lôn peuingat. Meunyoe 63 malam nyoe, kan woe jeuet kopi-kopi sangar jeuet neujép yue. Sampai na den-den droe lé. Malah na keulebihan nyang aneh, keulebihan tanyoe umat Muhammad nyang teupeue keulebihan. Nabi tanyoe 63 thon woe bak Allah. Tapi na ureueng di kabong nyoe ka 70 thon umu nyan. 70 thon lam ninggai lom. 80 thon. Ipak-ipak blah radeh keunoe, peue ho lam noe, Teungku Nyak Sandang. Oh, tuha ureueng. Ka 100 leubeh umu. Teungku Nyak Sandang, nyang bantu nyang bloe pesawat jameun nyang geujak bak Jokowi uroe nyan. Awak tanyoe ureueng lam noe. Kok tuha ka Teungku, na meureumpok ngon lôn uroe nyan i gampông nyan. Nyan, geupeupanyang umu lé Allah. Tapi meunoe janji Tuhan, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqi." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadian. Kami kurangi bentuk kejadian. Hi, teuh hana lagak lé, teuh nyang ka panyang umu. Nyoe yoh muda tu ban tadong sa, ta selfie lagèe Shah Rukh Khan ni. Tapi watèe ka umu 100 thon, siap ta selfie. Lagèe Donald Bebek hi. Nyoe hi Donald Bebek, salah-salah si Donald Trump hi. Ya kan? Kami kurangi beuntuk keujadian. Droeneuh nyang inong-inong uroe nyoe neuboh beudak, barangkapeue beudak neuboh lagak. Pakon ming teuh mantong kong, mantong keutat. Tapi di saat umu droeneuh 90. Nah, depan muboh semen dan plaster lagèe tadi. Ulèe mata ka itreun. Watèe tableuet payah meunoe tabeuet. Beuteubleuet sabe payah teutumpang aneuk kèh ngon puréh meunan. Hana lé. Takhém ha babah tu ka teuhah lagèe guhai dak babah. Hana lé igoe dalam. Meunyan nyan mata hana paih lé. Hanya tateungoh su mantong. Sang bangga deungon su, "Oh, nyan Teungku Abdul Wahid nyan. Nyoe Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut, nyoe bak su ka kuturi." Su, tapi ureueng hana turi lé. Mata hana paih, watèe ka gèt tuha. Kadang-kadang geubi paih mata, hana paih punyueng, nyan pih brat lom. Kon klo nyoe, klo ureueng peugah haba ngon nyoe. Sakét ineuk ba u banda, itanyong lé ureueng, "Pajan neujak u banda?" Geuseuôt, "Nyang keu u banda yue jak." "Pajan neujak?" "Hanjeuet, meulaboh ibi peugah banda yue jak." "Pajan neujak u banda?" Ipeugah lé aneuk miet, "Hai bi cit ka keuneuk jak meulaboh," ipeugah, "U banda yue jak." "Pajan neujak?" "Nyang keu," ipeugah dokto, "u banda yue jak." "Nyang keu pajan neujak?" Maka klo geutanyoe ureueng peugah ngon. Ternyata paih mata hana paih punyueng. Hai boh droeneuh, bu boh lôn teuka tuha ka meunan. Ya, meunan. Barangkasoe tanyoe meunan. Ya. Paih mata, paih punyueng, mata trang punyueng gèt. Hana paih keuieng. Ka na peugah hanjeuet lôn jak meuseujid Teungku meutuah. Teuh lôn tikui hanjeuet lôn beudôh, keuieng sakét that. Paih keuieng hana paih teuôt. Teuôt Teungku hanjeuet lôn beucikok, Teungku meunyoe ka lôn peuteupat. Meunyoe nyan hanjeuet lôn peuteupat bèk meunan. Maka hanjeuet lôn duek, Teungku maka lôn seumayang di rumoh. Teuôt hana paih. Ladôm na nyang paih mandum peugah Tuhan. Mata paih, punyueng paih, keuieng paih, teuôt paih. Hana paih akai brat lom. Akai hana paih. Teugeuteu'èk geupike bu. Teugeuteu'èk geukheun aneuk miet kacok kuah ka boh keunoe. Lam kèe geuboh kuah. Teuneuk boh èk geuboh bèk ka boh, bèk ka boh. Nyang kueh atai puai meureudu adèe kak na. Peue adèe kak na, adèe Bang Lim nyang ubit. Maka geupeugah meunan lé Allah, umu geupeupaneuk, malah ci neueu lom, geupeupaneuk-paneuk lom. Malah nyang gèt-gèt, nyang saleh-saleh, nyan cit cukôp umu beuôk that. Umu beureukat geuboh nan. Jadi makna beureukat nyan, umu geuh nyan mandum beumanfaat. Almarhum Abuya Muda Wali, pane na tuha that meuninggai. Ya kan? Ulama termuda meuninggai, ilmunya luar biasa. Abuya Muda Wali, hana tuha ureueng meuninggai, ya. Ureueng-ureueng saleh meunan. Ustaz Jeffrey meunyoe Jakarta nyang ka terkenal, Jeffrey Al-Bukhari nyang lakoe mi pipi, woe dakwah malam, woe ngon Honda Raya nyan, mupok ju pageue rot lam jih, meuninggai. Muda that ureueng, meuninggai. Kiai Haji Zainuddin MZ, keu muda that ureueng mantong. Karena gèt, bagah geucok pulang lé Allah. Cok ju pulang. Padahai kan dai seujuta umat. Nah, ci neubayang teuk meunyoe na udép Zainuddin MZ uroe nyoe, Abdul Somad, peue ayeue nanggroe nyoe. Tapi kan geucok pulang lé Allah sagai-sagai. Nyoe lôn peugah rahsia bak droeneuh. Nyan Abdul Somad hana trép lé cit. Abéh Abdul Somad langsung Abdul Wahid, geutak geulék ku tu. Teuka Abdul Rahman ilée bu. Entah galak that beumaté ko. Nyang meunan ureueng nyang gèt-gèt akai, seuring lagèe nyan. Artinya, gèt nyan umu gèt nyan gèt. Teuma pakon tanyoe geubi panyang that umu hana maté-maté? Geuyue taubat lé Allah ngon umu nyan. Tak le ka maté ka taubat. Geubi lé panyang umu tanyoe. Ngat insaf, tapi ternyata hana manfaat umu. Lagèe ureueng peugah beureukat rezeki, na doa beureukat rezeki, beureukat nyang ka le. Na ureueng kapai teubang lhèe boh likot mo. Bot peunoh laôt, pabrek geucukôp le, tapi hana roh bak ibadat, nyan geureuzeki hana beureukat. Meusti uroe nyoe neujak u laôt nyang mita rezeki, meureumpok péng 100 ribèe, 100 ribèe, neucok 50 ribèe, neujak jok keunan u dayah, keu aneuk neuh nyang na bak dayah. Nyan rezeki droeneuh 100 ribèe leubeh gèt daripada 1 miliar rata gob nyang hana manfaat bunoe. Ya, itulah namanya ilmu, rezeki beureukat. Jadi, rezeki-rezeki nyang geubi geutanyoe lé Allah na harôh tajok bak seudeukah, tajok meuseujid, tajok keu dayah, tajok keu ureueng saleh-saleh, nyan geuboh nan rezeki tanyoe beureukat walau hana le. Meureumpok uroe nyoe 1 miliar péng. Hana nampak pakai, pi keu meuseujid hana tajok, keu seudeukah hana tajok, hana pulan. Bloe-bloe hura-hura keudroe teuh sampai habéh péng nyan. Aduh, bloe-bloe chip nyan. Baru tapeugah keu chip tadi. Ya kan? Nyan geuboh nan hana beureukat. Maka umu nyang beureukat kon panyang umu. Maka nyang tameulakée bak Allah, watée talakée nyan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Tapi meumakna nyang panyang nyan adalah umu beureukat. Nyan talakée bak Allah. Maka na ureuëng deungoe, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neubi beupanyang umu kamoe." Al-Fatihah. Innalillah. Dudoe ka meuninggai. Beungéh di tanyong keupeue doa, doa panyang umu, rupanya meuninggai. Nyan keuh umu gét nyan meurumpok umu beureukat. Nyan. Ka? Meunyoe meunan umat Muhammad tanyoe tapuwoe bak thot, sineuk geupeugah lé Allah. Maka tanyoe uroe nyoe kan umu nyang paneuk nyang geubri lé Allah nyoe han ék jak ibadat. Padahai hana le ibadat tanyoe. Seumayang limong boh watée. Suboh sigoe seumayang nyoe tapreh leuhô kok treb keudeh, meurumpok leuhô. Le leuhô tapiep-piep rukok kok treb, asa poh 4 keudeh. Nyan jam 4.30 keudeh, keudeh asa. Nyoe keudeh ka malam meugreb sigoe teuk. Nyan isya ka limong goe siuroe simalam. Hana le ibadat tanyoe. Wajéb jak haji, seumeu udeb sigoe sagai. Puasa sithon sigoe, keu beu sagai ibadat tanyoe. Ya kan? Beu ibadat. Maka karena umu tanyoe niet, ibadat tanyoe niet, tapi geupeurayeuk lé Allah. Ya. Geupeugah bak umu paneuk nyan na nilai, nilai lom umu nyan, maka geupeusakét lé Tuhan. Ngon sakét ka teuingat keu Tuhan. Watée jak-jak sigoe ka sakét lagée, Allah. Allah. Aduh. Allah. Sakét daging. Nah, teuingat keu Allah. Tanyoe watée ka sakét geupeugah. Lagée tanyoe meunoe nunggu. Tanyoe geupeugét, pakon geupeugét geumpa lé Allah, geupeugét banjir, geupeugét tanah longsor, geupeugét musibah angin puting beliung. Nak teuingat keu Allah. Itu teguran Allah. Sini contoh beuh. Tabloe moto Pajero Sport saboh. Bloe moto Pajero Sport, taék lam moto, moto barô Pajero Sport. Suap, supir di dalam, suap, pudeb AC kok lagak, pudeb musik. Dalam tung tak tung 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 tak tung tung tak tung. Tung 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 tung. Nyan na ureuëng meuratéb lam moto. Ha. Lagu meutateupeue atan, "What is untuk I love you, you love me, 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 I love you too, too." Hana ureuëng meuratéb. Pajan barô meuratéb, rot lam uruek. Geureubeung, la ilaha illallah. Ha, barô la ilaha illallah. Maka tanyoe watée ka brat lalée, teungoh lalée, mandum lalée, geugoyang donya lé Allah. Geumpa, meusigoe mandum, la ilaha illallah. Geupeugah tsunami, ban saboh Banda Aceh, meulaboh-meulaboh mandum, la ilaha illallah, sira plueng, la ilaha illallah. Watée lagée nyan kon ureuëng Islam, Cina nyang meuratéb ngu. Cina di Peunayong ngon sira plueng nyang meuratéb jih walaupun hana roh, lai, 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 lai. Walai ma keulai. Rupanya teguran Allah. Maka tanyoe dalam udeb geutegur lé Allah. Geupeusakét. Geupeusakét. Ya, geupeuputéh ôk, teudeung bak kaca ka, ôk ka putéh ka tuha ka. Ngat-ngat tingat teuh bék peumuda-muda droe lé. Nah, ban sya, ban taha bah igoe ka beh lakée idin sineuk-neuk. Ka tawangai ga palsu. Teupajoh ka kureueng mangat. Artinya ka geucok nikmat Allah. Geupeusakét lé Tuhan, nak bék panyang maksiat. Barakat hana pre-pre, sai ka uroe Sabtu, ék moto. Lakée meu'ah, Pak. Oknum pejabat nyang BL-BL mirah, cru keudeh, u timu keudeh, u Medan lé. Trok sikara u teukua BL warna itam. Peubuet keudeh, alasan meeting, padahai geujak mé seleting hana paih. Kan mandum, kan mandum lagu meupeugah nyoe, tapi na oknum, ya kan? Sab hideh, éh ngon pelacur hideh, éh ngon lonte-lonte nyan, woe keunoe éh ngon peurumoh, maka keunong peunyakét AIDS, peunyakét AIDS ijak u Aceh. Dum ureuëng peunyakét AIDS Aceh. Di Banda Aceh na keunong peunyakét AIDS, di Lhokseumawe keunong peunyakét. Padahai itu peunyakét akibat hubungan seks bebas. Padahai Aceh hana, hana, atai gob i luwa po. Lagée corona nyoe. Covid nyoe, hana bak tanyoe Aceh. Ata gob i luwa ipuwoe keunoe. Ideh pat keunong i Jawa. Iwoe keunoe. Hana gét taséh. Maka nanggroe gob teungku suab meunan corona. Itôb maté ju ureuëng luwa hanjeuet teubiet. Ureuëng luwa hanjeuet tamong, ureuëng dalam hanjeuet teubiet. Malaysia nyan ibu ke daerah kamoe. Itanyoe kan, nyang keu gob po. Hana corona i Aceh, hana. Pane corona ni. Maka itanyoe sibok, sibok ngon nan kai, meunyoe bahasa Aceh kai peumaop. Nan dong kai peumaop. Lagée tanyoe puyoe aneuk miet, ajak ju keunan icok maop. Sebenarnya maop nyan hana. Cit neutuléh bak Google kiban hi maop. Tapi ka terlanjur ya. Ka terlanjur ya keu maop. Kita jak aneuk miet, ajak ju icok maop. Sangkira aneuk tanyoe muphom, ibalek keu itanyong bak mai, kiban mak hi maop. Imak teuka meumang, hom, pokok jih geupeugah lé nek keu jameun, sampai ikheun lé cucoe, berarti nek tanyoe maop. Peunyakét corona nyan hana, kiban peunyakét corona, ci neupeugah sigoe, kiban peunyakét corona. Hana, uroe nyoe peue tadi, watée tausab, ipeugah nyan covid, ka teujalar covid, watée peuriksa ka paru-paru, ureuëng paru-paru dong keunong. Uroe nyoe bai peuriksa gobnyan demam tinggi, ureuëng keunong demam ka jameun na peue pasai covid. Maka ituléh duek, watée ituléh, ingat covid, ingat masker. Salah. Ingat covid, ingat Allah. Jangan lupa pakai masker. Nyan nyang beutôi. Sebab nyang peugah covid Allah. Corona nyan, Teungku, jameun na corona nyan, peue ta corona nyan jameun, taeun. Peunyakét taeun ban keunong, upai rubah pruek maté, taeun. Maka cara untuk geulét taeun nyan di Aceh mudah that. Geucok suloh jameun, geucok peue ta lakée inoe, suah, geutot geuba lam gampông, geujak ramé-ramé, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Dari inoe geujak, ho trok calang. Beudôh awak calang, wa qul ja'a, ho trok Lhok Krueng. Dari Lhok Krueng, wa qul ja'a, ho trok Lhok Nga. Awak Lhok Nga sampai trok lam lhok jih ni beudôh lé. Maka dak meudeh lagée nyan kan meunoe himbauan, himbauan pemerintah meunoe, tanyoe sedang keunong peunyakét taeun. Nyan na lam doa taeun. Maka meunoe jameun minat taeun. Allahumma dfa'nal bala, ya Allah, min kulli bala dunya wa azabil akhirah. Minat tauni wa ghairihi. Minat taun, daripada taun. Wa ghairihi, dan selainnya taeun nyang keu corona iboh na. Min kulli murdin musqila. Ya, penyakit-penyakit yang payah, yang berat. Tapeugah bak Allah, neupeujauh kamoe ya Allah, fadfa'nal bala. Maka cara jih, taeun nyan bala, covid itu bala. Maka cara mengantisipasinya, beuna lam gampông tulak bala. Maka bak tanyoe na tulak bala, sampai nyang pat di Waila, na pasi, boh nan pasi tulak bala. Jak bak pasi jak tulak bala binéh laôt. Baca Yasin tulak bala. Ya, ureuëng awai. Baca Yasin, peugöt khanduri, baca bi keu aneuk yatim, baca doa tulak bala. Dak meudeh himbauan pemerintah Aceh beulagée nyan. Pat seluruh masyarakat mandum di meulasah-meulasah kita adakan Yasin doa tulak bala, bak lapangan-lapangan bila peureulée teubiet seluruh kecamatan, tateubiet mandum, tahei abu-abu, tahei teungku-teungku gurée-gurée mandum baca doa tulak bala. Kita tolak bala bersama. Talakée beujauh bala nyoe. Cara tolak bala yang paling ampuh, as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur. Seudeukah tulak bala. Beuleu meuseudeukah. Masjid dalam deuh, jok masjid. Pesantren ngeuleu leu. Aneuk yatim yak jok seudeukah, bagi seudeukah. Jok teubiet ureuëng gampông yak jok seudeukah. Itu ngon tulak bala. Bukan pakai masker. Nyang aneh, na masker model kaca meunoe-meunoe tutup siap, meunoe nyan meunan. Sedangkan dipeugah covid itu adalah virus. Virus nyan lagée angén. Teuma meunyoe angén nyan ijak siap, mungkin nipok kaca mata hai teupeulok rakyat. Cit mikir dah lôn peugah. Makan trok bak keunan bangai doktor limpap ya. Pakai kaca inoe sam jak. Ha, inoe. Hanjeuet tamong. Jadi seolah-olah hanjeuet tamong, bai jak virus, tu mupok. Oh, kanan pakai kaca, hana kujak padon. Entah rayu hana coh tamong. Ha, mana? Ijih maté virus. Menurut ipeugah lé doktor-doktor, virus itu dengan panas, su'um, meunyoe su'um nyan hana treb maté jih. Virus. Maka pakon Aceh treb trok nyan, i Cina ureuëng nyan keurupak-keurupuk keunoe. Aceh ureuëng nyan watée nyan teungoh sibuk covid di Cina, tanyoe kok tutong su'um that, hana ujeuen-ujeuen. Maka hana keunong, meunan ka ujeuen ka leupie. Nya, rupanya maté virus ngon su'um. Nyang keujeuet daripada pakai masker, gak piah rukok, ih, na apui bak-bak. Pokok jaroe awak pih rukok, tak kena deh. Ka ho ka trok cerita, peubuah ka kena. Nyoe brat nyan dah, kèe-kèe lagèe tu kurang milen tu. Meunyoe meunan cit neukalon, umat Muhammad geupeugah lé Allah geupeukeunong peunyakét, peunyakét juga ngon geupeuamphon maka setiap nabi-nabi sakét. Nabi Ayub na nyang brat sakét. Trok bak Nabi Muhammad nyoe kan ureueng geusayang lé Allah, tapi na cit sakét. Maka na iboh lagu, "Sakét Nabi sang bungong kumbé, hana jan tathèe siat kamala." Keuneuk peugah sakét Nabi, artinya Nabi pih sakét. Rupanya bak umat Muhammad geupeusakét cara geupeuamphon desya lé Allah. Jadi watèe geupeureunong cit neueu teuk uroe nyoe muda-muda keunong stroke. Keunong stroke, jaroe ka meutarek, watèe haba ka irot, watèe tajak ka hanjeuet paih lé. Pakon geupeugah meunan? Teungoh geupeuamphon desya. Ka hanjeuet brok zan keu gob, geupeuamphon desya jih lé Allah. Ya, meunyoe tateupeue hikmah nyan, cit payah tameudoa, "Ya Allah, neupeukeuneung stroke lôn, ya Allah." Lagèe ureueng keunong covid. Ureueng keunong covid kan sak makanan pam maté kan? Lagèe di Cina kan? Makanan hiep pam maté. Sebenarnya watèe taeu lam kitab, ureueng nyang matinya teugopoh-gopoh meureumpok pahala syahid. Ureueng teungoh geujak, pum, ipok lé moto, pam, teutik, maté meureumpok pahala syahid. Reubah tiang listrik, bam, plak, maté meureumpok pahala syahid. Keunong covid, pam, bam, meureumpok pahala syahid. Nyang keujeuet covid nyan sebenarnya cit payah tameulakèe lom. Apa meureumpok pahala syahid? Keupeue nyang yo that tadi? Ya kan? Igob nyang muprang, igob bak aneuk beudé, idéh meureumpok pahala syahid. Awak Palestina, cukup-cukup hék ngon awak Israel di geulawan, batèe beuci timbak lé awak Israel, kok galak ikôt syahid. Itu nyoe ka geukirém, geukirém keunoe lé Allah, kaya di covid. Jangan keluar, jangan dekat-dekat, jaga jarak. Pat jaga jarak? Di meuseujid, bak pantai, jeuet meuteumpat ma. Watèe lam meuseujid jaga jarak. Watèe bak pantai ka na jaga jarak. Nyan jeuet mari kita dekatkan jarak. Nyang jarak-jarak keunoe neujak laju ngat tu. Ya kan? Ci neueu lé dakwah nyoe teuk neuwoe kan, ci neueu sibuleuen kemudian padum droe na maté ureueng kampung. Nyang keunong covid hana si maté ipok moto. Neutelepon lôn, Teungku, seulama lheueh dakwah, gara-gara dakwah nyan Teungku 17 droe maté awak kampung. Keunong covid Teungku. Keunong covid Teungku. Tapi meunyoe keunong poh bak teuntra nyan hom dah urusan lôn nyan. Ka lheueh ho ka trok cerita pupuk ka keunong. Nyang tapeugah bunoe keulebihan umat Muhammad, nyang peurtama geupeugah umat akhé zaman, lôn ulang bak thot, bèk trép lam kubu. Nyang keudua geupeupanyang umu, rupanya bèk panyang maksiet. Ha, bèk keunong trép lam neuraka. Nya, meunan. Alheuh nyan geupeusakét, na geubri pahala. Alheuh nyan umu paneuk, umu paneuk geupeurayeuk amalan. Amalan geupeurayeuk. Jadi amalan ubé ôk, tapi nilai pahala rayeuk. Ci neueu umat Muhammad beuh, ha, ék ipeubuet lé ureueng, tapi umat Muhammad bèk ôk. Meusi teuk geupeugah lé Allah Taala dalam sithon sigoe geupeurayeuk amalan tanyoe. Pajan? Buleuen Ramadan. Kok raya pahala buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan nyang ka raya pahala nyan, Allah geupeugah lom dalam sibuleuen nyan, na simalam nyang geupeurayeuk lom pahala. Itulah malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu waruh. Ya, ni, malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada khairum min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 buleuen. Seumayang simalam, tapi leubeh gèt 1000 buleuen, ya, ni. 1000 buleuen padum thon kan? Hana mumu teupih lagèe nyan, tapi simalam malam nyan cukup rayeuk pahala. Geupeurayeuk-rayeuk pahala lé Allah. Ha, na nyang rayeuk pahala bak tanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng kampung, seumayang sunat 70 rakaat tiep malam, ék neuseumayang? Ék, 70 rakaat, ék neuseumayang? Jangankan droeneuh, teungku bèk lakèe meu'ah. Toh teungku nyang ék seumayang 70 rakaat, ci meurumpok ngon lôn malam nyoe. Hana ilham teuh, meutraweh nyang 20 rakaat kan? Meunyoe teungku imum trép, teungku imum dan lakèe geulawa rajin dah. Meusi model meunoe imum, ék neuseumayang droeneuh, meunoe, usolli, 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 usolli sunat tarawih rakaatain, ada imam madin. Allah, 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 Allahu Akbar. Fatihah mayut. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Nyan lheueh seumayang itanyong lé aneuk muda. Teungku Imum, padum taraweh malam? Soe Teungku Imum? 20. Neuweuek Teungku Imum habéh. Singoh lé leuhô dah sambung lom. Lé leuhô pakat seumayang taraweh. Tapi meunyoe keunong imum nyang model, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, amin, qul huwallahu ahadun, allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allah. Nyan mandum peugah likot mantap. Bereh imum, nyan imum bereh. Lagèe taék moto LR2, tekongan hana teupat. Bereh. Tu teulheueh teuk nyoe, nyoe kok mantap. Soe imum lé keulambi roh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue nyang teumanggeut. Ya kan? Ha, benar-benar 70 rakaat, ha, dah seumayang. Tapi Allah na nyang geubri pahala seumayang nyang 70 rakaat, hana payah seumayang. Nyan, na tom deungoe? Hana payah seumayang, tapi meureumpok pahala 70 rakaat. Peue tapeubuet? Bèk seumayang. Peue cit? Jak beuet. Aci Teungku lom lam kitab Siyarus Salikin, lam Sirus Salikin cit neukalon fadilah ureueng hadir kepada majlis taklim, jak bak beuet. Siapa saja yang hadir kepada majlis taklim, na bak tukang seumeubeuet, tukang seumeubeuet, geutajak tanyoe keunan. Hana ba pulpen, tidak pakai pulpen, tidak bawa buku, hana kitab. Taduek keudroe teuh. Meunyoe bahasa tanyoe tamah sipeuteuk teungeut lam inan lam kawan nyan, meureumpok pahala dum 70 rakaat ureueng lebih baik daripada 70 rakaat sembahyang mangat minta pahala umat Muhammad. Neujak aju neuba pulpen, neuduek buku mantong. Teungku lôn hanjeuet kuteumuléh, Teungku. Hanjeuet teumuléh, bèk neuba buku, bèk neuba pulpen, neumé kitab. Teungku lôn hanjeuet kukalon kitab, Teungku. Hanjeuet neukalon kitab, hanjeuet neuteumuléh. Neujak aju bak beuet, neumé bantai. Cok bantai lam geutiek neusak. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Tugom jaroe Teungku, com. Geutanyong lé Abi, "Peue jeuet hai droeneuh puta meunoe Abi, hék that uroe-uroe Abi." "Kok hék Abi, oh, lôn jak kueh glé nan Abi, kutanyong cukôp jra Abi, oh, nyoe hék that-that." "Hom Abi, kadang teungeut-teungeut lôn lakèe meu'ah Abi, gèt bak sagoe duek." Duek jih bak sagoe na. Na 15 menit ka ta beulayar aju deh. Hanya ka seumeuplah keudroe di nan bak bintéh. Abi lheueh geukheun lhèe ôn kitab, tanyoe lheueh lhèe ôn bapeuen. Saya ka su glah ting kai beri, ya beudôh aju. Kopi dua ni. Cok mentah-mentah, tak lagi tu ya, oh. Itu lewat yang ni, kalau 70 rakaat sembahyang sunat. Kere tahu mama, mama. Nyoe malam nyoe neuduek lam leupie nyoe, neuduek lam beuet malam nyoe, deuh neueu pahala, ukôb raya pahala malam nyoe. Pakon tapeurayeuk ureueng laén Nabi Muhammad? Daripada neujak seumayang-seumayang sunat, kadang kiban lé bak tapeurayeuk nyoe cinta tanyoe kepada Rasulullah. Pakon neutem duek nyoe lam beuet nyoe, neuduek nyoe pakon? Kan neujak kalon makhluk nyang bernama Abdul Wahid. Karena cinta kepada Rasulullah. Bak cinta keu Nabi, neudeungoe cerita Nabi nyang teungoh tapeugah. Di na pahala, ban taeu singoh, oh, ma duek lam leupie malam nyoe cukôp raya pahala. Ya, ni umat Muhammad meunan geupeugah lé Allah Taala nilai. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeurayeuk nilai pahala. Na lom keulebihan umat Muhammad. Nyoe teupeugah panyang, Bu. Keulebihan umat Muhammad geupeugasien. Maka tanyoe gasien doa kaya na. Nyan cukôp aneh. Doa kaya na. Na peureulèe doa kaya? Hai, tem kaya keupeue doa droeneuh? Doa kaya pakon tan lam kitab, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini." Allahumma ya Ghani, Ghaniyun kaya, wahai yang maha kaya, oh Tuhan. Allahumma ya Ghani, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Doa kaya, tapi pakon hai tem kaya? Nabi Muhammad geutueng doa lé Allah. Geutueng doa. Andai kata Nabi geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah," Nabi Muhammad hana lakèe kaya. Donya nyoe neubi keu lôn, donya-donya geujok. Cok Muhammad donya keu kah, donya nyoe kupeugah cit ngon awak kah, cok donya-donya. Donya-donya geubi. Tapi Nabi hana geulakèe nyan. Nabi tanyoe geutueng doa, hana geumeulakèe. Tanyoe hana geutueng doa, hana preh tameulakèe. Eh? Nabi tanyoe geumeudoa malah aneh doa Nabi tanyoe. Doa Nabi tanyoe, Teungku, meusi doa Nabi tanyoe nyang lôn keumeung peugah nyoe, meusi geubaca lé Teungku Imum, meusi neuteupeue makna, hana tem kheun amin. Doa-doa Nabi tapi hana tem kheun amin. Hana patéh? Nyoe doa Nabi. Nabi sabe meudoa, "Allahumma ahyini miskinan Wa amitni miskinan wahsyurni yaumal qiyamah miskinan. Doa Nabi nyan. Allahumma ahyini, ya Allah, neupeuudeb lôn miskinan, beugasien, ya Allah. Nabi nyan tanyoe lakée. Wa amitni miskinan, neupeumaté lôn beugasien. Maka Nabi tanyoe geuwoe bak Allah sapeue dan tinggai. Sampai uroe nyoe ikheun-kheun lé awaknyan bak meulasah, Nabi Muhammad aneuk nyang yatim, lagipun miskin hana hareuta, adak na hareuta nyang neukeubah sidroe jariah, limong boh unta, limong boh unta. Padahai ureuëng-ureuëng Arab meuribée-ribée unta, that cai unta. Tapi Nabi tanyoe, meunyoe tabandeng ngon tanyoe lagée limong boh manok sagai tinggai. Gasien Nabi tanyoe. Pakon geulakée, "Ya Allah, neupeumaté lôn. Wahsyurni yaumal qiyamah miskinan," neupeusapat lôn bak uroe kiamat ngon ureuëng gasien. Meusi nyan geubaca doa lé Teungku Imum, neujeuet kheun amin. Teungku Imum ikheun, "Allahumma ahyina." Nabi sidroe lagée, tanyoe ramé. "Allahumma ahyina," ahyina lakheun, "Ya Allah, neupeuudeb kamoe miskinan beugasien." Ya kan? "Wa amitni miskinan," neupeumaté kamoe beugasien. Itu ulôn nyang beuralih keu Imum, nyang hai neudong lé keu Imum neutreun. I kamoe Malaysia, minyak mita péng, ngak kaya droen lakée beugasien, nyak lét maneuh. Hana tau kheun amin. Doa, doa Nabi. Nyan, dikala, keupeue geupeugasien geutanyoe lé Allah? Nabi tanyoe gasien, geutanyoe geupeugasien. Keupeue? Rupanya ureuëng gasien hana le peurtanyaan malaikat di akhé. Ureuëng kaya, engku meunoe, siap peudong ureuëng kaya di akhirat. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Peurtama geupeuriksa seumayang. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na seumayang?" Tuh, ureuëng kaya, "Na, na, na," tapi le tinggai. Pakon tinggai? Sibok. Kiban sibok lôn plueng bak pabrik nyoe, lihat kalon pabrik jih, bot ideh ka ilham, ka iwoe, bot ideh teungoh lôn ureuëng moto, moto sewa na, macam dum, sampai tinggai seumayang. Kebanyakan kesibukan orang kaya sampai tinggai seumayang. Plueng lé u Jawa, lôn jak lé u Jakarta, lé nyan hina ka peureulée jak u Singapura, lam kapa nyan le that tinggai seumayang. Hana teumé seumayang. Masya Allah. Teuntée lheueh geutanyoe seumayang, geutanyoe puasa. Na puasa! Beutôi lé ureuëng kaya, lagée haba nyan cit na, na, tapi le tinggai. Pakon le tinggai? Hanjeuet lôn teundeuk. Ureuëng kaya hanjeuet teundeuk. Peunyakét lambung hanjeuet na, beuna makanan sabe dah, beuh. Geutanyoe, na jak beuet. Pajan tadeungoe beuet malaikat kan teungoh lôn, teungoh kuplueng keudeh, teungoh kuplueng keudeh. Hana deungoe, ureuëng kaya hana deungoe jak beuet. Maka ureuëng kaya lam gampông hana deungoe jak bak majlis taklim, meunasah. Sibok geutem jok péng, tem jok péng, jok ié talakée péng, lakée ié bak nyan geubri ju, geuh nyan hana deungoe jak. Geutanyoe lom na boh jakeuet. Kôb le ureuëng kaya-kaya hana boh jakeuet, padahai pabrik geuh na, toko geuh cukôp le, tuwoe geuh boh jakeuet. Geutanyong lom bak ureuëng kaya, "Na jak u Tanoh Suci?" That jai ureuëng kaya hana jak haji, rumoh bebe raya, moto lhée boh, Tanoh Suci hai geujak. Geutanyong lom, "Na amar ma'ruf nahi mungkar?" Cukôp le peurtanyaan. Harta dari pane? Ho kaba? Na kabôi? Macam peurtanyaan bak ureuëng kaya. Maka saboh-saboh peurtanyaan nyoe meuploh ribée thon hana glah-glah. Tapi ureuëng gasien niet peurtanyaan. Bang geutanyong bak ureuëng gasien, "Na seumayang?" Beutôi lé ureuëng gasien, "Ma ho tajak hana seumayang? Ho tajak hana seumayang?" Kadang sibok, hana sibok teupeu lom malaikat. Peue sibok lom, peue sibok droe teuh keudeh, hana deh, moto hana deh, moto jak bak jalan hana, moto jak lam glé beko tan, moto jak lam blang, moto meu pih hana, bot pih hana, lampôh pih tan. Alèh nyan hana sapeue pih, lôn duek cit bak lampôh gob lom. Hana sapeue malaikat. Kamoe malaikat kan, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Jak curhat lom malaikat. Kamoe malaikat, mugreb, lheueh pajoh bu, lheueh seumayang, pajoh bu, lheueh pajoh bu, duek-duek siat, peurang Isya, lheueh seumayang Isya, ya, ju. Ma hana nonton TV? Hana TV rumoh peuet nonton. Nyang nonton TV bak rumoh gob, ureueng nyang na lhèe malam, lôn jak-jak aneuk lôn, malam keu lhèe, ék di kursi gob, tuwoe raki, malam keu peuet gunci pintoe sampoe nyoe hana kujak lé. Bèrèh keu malaikat. Na puasa! Geutôi lé ureueng gasien sabe-sabe puasa nyoe. Man peujeuet sabe-sabe, hana teupeue pajoh. Kita rumoh sapeue dana, ka puasa keudroe. Seumayang puasa. Geudeh na jak beuet. Inan teumpéng dayah Walidi tinggai. Dayah keunan malam, ho tajak malém. Tajak bak pasar malam, aneuk miet lôn limong. Ban tabloe balon, yum balon 20 ribèe. Man limong awak nyang keu 100. 100 ribèe tabloe balon. Angén lam pruet. tadi. Lam pruet balong. Maka göt tacok péng 100 ribèe tabloe breueh. Tabi keu awaknyan gadôh angén lam pruet awaknyan. Hana péng malaikat, akhé dayah inan, inan bak dayah bak balè, inan bak balè beuet inan malam. Duek-duek inan. Na lé ureueng intat beuet enteuk iba lé beulukat poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igoe ngon boh manok ai poding, ngon beulukat. Tambah darah ngon sie akikah goe. Masih thon hana sigoe sie akikah. Pajan tambah darah. Maka di ureueng gasien darah geuh, meunyoe tapeuriksa, tatensi darah 80 darah. Geujak ukeue keu likot keu galau deh, galau. Hana trok-trok. Antara peuriksa darah 80. Keunong si kaméng bak dayah na khanduri, na akikah, na keureubeuen gob. Geupajoh si kaméng dua boh pingan. Hi, ék darah, 100 idong darah. Ka darah 100, geukheun tambah darah, tambah darah. Geuwoe rumoh pajoh ongkot masen, bak that lom treun. Ureueng kaya, lé geupajoh si kaméng bak tanyoe, geuwoe rumoh, geupajoh lom su-su, geupajoh udeueng wat, geupajoh mangat. Maka darah ureueng kaya kok manyang, eh. Bang peuriksa darah, 180 darah. Kok susah. Geukheun bak dokto rumoh 180, dokto, nyoe, nyoe, nyoe. Kiban cara dokto, neuwoe rumoh neumita bakso, neublender neujieb. Lheueh geujieb nyan jak peuriksa lom, mantong meutamah, uma. Ka lheueh neujieb ôn sôk ka. Meunyoe meunan neucok pot-pot, ini blender ju, leumo meunan adalah. Hai nyan teungoh peugöt. Tanyoe darah, tanyoe gasien tapi kureueng darah, aku teriak meunan-meunan. Taduek bak keudè teungeut lé. Abah teuh ha. Na ureueng mè ludo dong, jeungeuk ka mè ludo. Na awak nyoe main chip dong dak. Cit kureueng darah. Lheueh kureueng darah, nyang nonton kureueng darah, nyang meu'en cit kureueng aja. Menurut hi sang nyoe, oh, Walidi ka nyoe terakhir jak dakwah keunoe sang nyoe, undang lé ukeue, ka meuteupeu lôn. Ilôn na rencana jak lé. Ka, meunyoe meunan umat Muhammad tapuwoe bak thon umat Muhammad, geutanyoe bak ureueng gasien bunoe na puasa, na seumayang geutanyoe puasa. Ai nyan na beuet ka beureh. Jakeuet hana geutanyoe bak ureueng gasien. Hana geutanyoe. Peue bak ureueng gasien peue geutanyoe jakeuet? Meusti geutanyoe lé malaikat, na boh jakeuet. Geutanyoe lé ureueng gasien, ah, malaikat lôn. Nyan lupa bak droeneuh lôn, tukang peusapat jakeuet lam gampông. Tukang peusapat kan. Nyan seumayang makam linggai lôn nyoe kai kantô lé nyan sidin peusapat. Hana geutanyoe jakeuet. Masalah jak u tanoh suci, hana geutanyoe bak ureueng kaya, bak ureueng gasien. Apa ni geutanyoe bak tanoh suci cit mupéng dah. Meusti jak tanyong lé malaikat, "Na jak u tanoh suci?" Beutôi lé ureueng gasien, "U tanoh mirah tu kujak." Tanoh mirah di Aceh Utara. Ureueng nyan nyang intat linto sidon sigoe. Dipakat jak, lakèe péng, 200 jak woe, na péng kutrön lom kèe. Bèrèh. Laén hana peue pih. Nyang meunan ureueng gasien bèk le peurtanyaan di akhé. Masalah harta cit meukeutanyong tan hana harta peue dia. Sigoe harta dari pane, mutong kueu tan pane. Iji nyang treb dipeuriksa nyang keu ka. Ci neueu dak menteri-menteri kan. Nyang drop menteri, nyang drop gubernur soe? KPK. KPK drop. Maka cukup treb permasalahan. Ci neueu teumasok gubernur Aceh deungon drop. Irwandi deungon drop di KPK. Maka sampai inoe hana teubiet-teubiet lam kontrak ka lam penjara. Bahkan panyang permasalahan. Dang iproses, itanyong dana nyoe, ho neuba dana bos, dana reman, ho ka neuba. Raja kontrak permasalahan. Bahkan karena kaya. Namanya tanyoe gasien inoe di kampung nyoe. Mungkin jak jak KPK jak drop gara-gara tacue silop i meulasah. Ikut lé KPK, "Dari mana kau dapatkan sulap itu? Sulap siapa?" "Pak Cok Bulang, lu bawa." Makanya kelebihan tanyoe ga, tanyoe gasien. Nyang keujeuet meulayeue malam nyoe, droeneuh nyang gasien bèk galau. Bèk geususah, miskin banget. Rupanya cit geupeugasien lé Allah bèk le pertanyaan di akhirat. Nyang bermasalah ureueng kaya ngku. Nyang bak jalan itam nyan kana lampu mirah nyan kui peuduek, nyang bak simpang kadang lampu mirah, ipeugöt lampu ijo, lampu kuneng, lampu mirah. Siap hu lampu mirah. Lôn tanyong bak droeneuh nyang dong bak jalan nyan karena hu lampu mirah soe? Nyang jak ngon moto kan? Jak ngon moto, pakon geujak ngon moto dong? Kaya, ureueng ék bloe moto kan kaya. Dong. Alèh nyan soe lom di sampéng moto? Honda. Ureueng ék bloe Honda kaya. Yum Honda Nmax trok 30 juta leubeh. Dong. Ureueng jak ngon gari na geudong lampu mirah. Ini wajib ikeu polisi teungoh sweeping, jak nyoe kurang. Cuk nyan paling-paling, "Assalamualaikum, Pak." Ikeu berarti, "Pak, lampu merah jangan lewat, Pak." Geutreun, geucok gari, geugulang. Lewat lampu merah, lewat. "Pak, kenapa naik lampu merah?" Geuseuôt, "Bukan saya naik lampu merah. Bukan saya naik sepeda, sepeda naik atas saya." Itu oleh berarti ni alin mana jalan. Tapi ureueng kaya cung mum lewat melanggar lampu merah, idrop lé polisi, cukup panyang masalah. Ipeuriksa surat moto dari mana-mana, SIM, mau ke mana, pulan pulit. Kok ipeuriksa nyoe, kok trép kaya. Tanyoe gasien ngon gari dijak peue ipeuriksa. Na teuh watèe sweeping ureueng jak ngon gari ipeuriksa. Sweeping. "Selamat malam, Pak." "Malam. Ini gari dari mana, Pak?" "Ata bak I Saleh goblok." "Mana surat-suratnya?" "Bèk kadang nyang surat. Pane na surat? Nyang tangen tron 60 jameun itu. Mun tatuho tan surat nyan. Surat jameun ureueng jih peugöt meunan bak keureutah, habéh urusan. Hana kutuho lé surat nyan." Hana jak peuriksa lé polisi. Jak peuriksa BL ka maté hana. Peunteng ureueng ba sagai bèk maté, habéh urusan. Bukai lé, ho ka trok cerita. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad adalah meureumpok syafaat bak Nabi Muhammad di akhir. Nyan, nyan luar biasa. Peue ta syafaat, pertolongan. Jadi beda ngon umat Nabi laén. Umat Nabi laén gicok pasoe lam syeuruga, nyang beutôi pasoe lam syeuruga. Nyang salah pasoe nuraka. Habéh urusan, habéh mandum, krum geugunci syeuruga, syab geugunci nuraka. Habéh urusan. Malaikat nyang jaga pintoe nuraka hana geujak lé, nang beurangkat ju, peue geuduek mah hana teubiet lé. Nyang lam syeuruga hana teubiet lé, nyang lam nuraka pih hana teubiet. Itu umat nabi-nabi laén. Beda ngon umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad ka habéh mandum, ka nyang lam nuraka, lam nuraka, lam syeuruga. Nyan beudôh Nabi Muhammad lom geutamong lam syeuruga. Nyan keuh barô tateumeung kalon Nabi Muhammad. Nyan keuh teungoh tabersenang-senang deungon Nabi Muhammad, geutamong malaikat, syrup, nyoe that nyoe geubi saleuem. "Assalamualaikum Muhammad." "Waalaikumsalam." "Muhammad, troh lôn keunoe, na ureueng kirém saleuem keu gata." "Hai soe kirém saleuem?" "Umat gata." "Ureueng pane?" "Ureueng Kabong." Ureueng Kabong mamben nyoe pat i dalam tu. Ha, nyoe pat i lam syeuruga ureueng Kabong kheun Nabi Muhammad. Geuseuôt malaikat, "Beutôi Muhammad, siteungoh keunan, siteungoh teuk keudeh." Ha? Lam nuraka. Mungken na ureueng Kabong lam nuraka? Dum Muhammad. Man peue salah awaknyan mulod ubé raya ipeugöt? Meunyoe mulod hana tanggong i Kabong, bai seumayang, oh Muhammad. Beuet meujak that. Hék na majeulis taklim na, mong blah na ureueng tuha-tuha nyang keuneuk abéh umu. Pat ma awaknyan? Lam nuraka. Ban geudeungoe umat lam nuraka, Nabi geuplueng. Iho bak nuraka. Geupeugah bak malaikat jaga pintoe nuraka, "Wahai malaikat, buka pintoe." Bubagaih bacut ka buka pintoe umat lôn di dalam. Plak buka pintoe, nyan malaikat nyang minah lom. Wah, buka pintoe nuraka. Apui nuraka. Hu, hu, hu. Ineuk teubiet u luwa apui nyoe. Ineuk teubiet bai kalon Nabi Muhammad. Ya trép. Ya trép apui. U miyueb u barôh keudeh tamong. Nyan, kalon. Pakon? Hai jeuet pajoh Nabi Muhammad. Karena apui nyan geupeugöt bak Nur Muhammad. Nyan, watèe tamong Nabi, apui tamong dalam. Tapi meunyoe tamong tanyoe, apui dalam di luwa kau tamong bang. Piôh. That trép aku preh. Ikeu lam apui nuraka. Neupeutamong rukok mantong kèh na dalam. Na cantik di dalam. Nah, beuna. Ban geutamong Nabi Muhammad, apui ka plueng ka titik-titik umat geuh. Nyan keuh barô geukalon. Pat gampông, meunyoe basa tanyoe. Di Kabong. Man kiban nikah. Peue kiban ya Rasulullah? Meunyoe mulod rayeuk that kamoe gampông. Na peuduek dakwah lom ya Eungku Wahid. Eungku Wahid pat? Ka lam syeuruga. Amin, amin. Hai musang droeneuh. Droeneuh si anjing ka lam syeuruga droeneuh. Beutapak ngon droeneuh. Bukai lé. Satu contoh, eh? Nyoe contoh. Bèk enteuk peugah nyan lagèe, ka. Nyoe contoh, ban geutanyoe, enteuk geupeuriksa geutanyoe bak tanyoe. Ka patéh keu Allah, ka patéh. Ka patéh keu Nabi, lôn patéh keu droeneuh ya Rasulullah. Maka kamoe meupeugöt mulod nyoe tanda patéh, nyoe peugöt mulod. Ya, tanda patéh keu Nabi. Maka bak patéh nyan geuboh nan lagèe lôn peugah bunoe iman. Nabi neujanji bak nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala dzarrah minal iman." Bèk ka keubah umat lôn dalam, artinya bèk ka peukekal. Bèk sabé-sabé inan. "Man kana misqala dzarrah minal iman," mereka yang punya sedikit iman. Nah, patéh keu, teubiet. Nah, ni kan. Maka na ureueng peugah keupeue ka di malam raya-raya that nyan han teutem seumayang. Oh, laén-laén urusan nunggu. Mulod, mulod, seumayang, seumayang. Sebab syarat sah seumayang hana meusti mulod. Nah, laén mulod, dan syarat mulod, nah, laén-laén jih. Lagèe ureueng peugah meunoe, keupeue taboh fitrah hana tapuasa. Jadi boh fitrah ngon puasa laén cerita. Boh fitrah adak hana puasa wajéb boh fitrah. Aneuk miet lahé malam puasa keudua pluek lahé aneuk miet. Malam uroe raya na payah boh fitrah mana? Mi seumayang lah. Kah ni seumayang aneuk miet ban lahé pakon payah boh fitrah. Boh fitrah laén masalah, puasa laén masalah. Nya, mana miet payah happy dapat fitrah. Engka puasa dah. Peutamon balu apa fitrah ni, boh puasa fitrah nya. Maka anjir kheun bak ureueng keupi, meuka di meudat daerah yang anjir keucai ka seumayang, kajak lé ma kajak lé. Kon kah Tuhan. Peugah lom bak ureueng nyang beu seumayang, peugah lom beuraya khauri mulod droeneuh. Ilong aneuk seumayang, dipu seumayang urusan laén, leumo mulod beuraya, si leumo saboh. Oh, bereh, engku, bereh, bereh, leumo bak kayèe tu. Yue si leumo ju bak ureueng nyan beuraya ju. Pakon? Abu Lahab, Abu Lahab. Meunan lahé Nabi, malam lahé Nabi, kok seunang até geuh kareuna nyan aneuk keumuen geuh. Geupeumeurdeka lamiet saboh. Geupeumeurdeka. Kah meurdeka malam nyoe beuh. Mulai malam ini kau kumerdekakan. Seunang that até lôn wab lahé cu aneuk keumuen lôn Muhammad. Gara-gara seunang até geuh, setiap malam Senin Abu Lahab geupeugah lam kitab geutakhfif adeueb. Malam Senin pre adeueb nyoe pasal nyoe, geupeuringan adeueb. Jadi lam kubu Abu Lahab setiap malam Senin pre adeueb. Gara-gara seunang até wab lahé na. Nyang meunan hana neuseumayang tan, mulod beurayeuk peugah, sampai laén pre malam-malam Senin lagèe Abu Lahab. Ya, udah masalah. Bèk tam-tam ureueng khauri mulod. Bèk ka kriet, ka peukriet gob lom ka lét ma. Meunyoe meunan leubeh that geutanyoe umat Muhammad, inilah hikmah maulid yang kita bikin malam ini. Nyoe hikmah maulud malam nyoe. Jadi, tameususah payah aneuk miet muda, tamita péng, tajak u laôt, tapeusapat péng, tapeugöt, tasua sound system dan macam, tapeugöt acara nyang lagèe nyoe rupa. Mandum-mandum nyoe na manfaat nyoe di akhirat menjadi amal ibadah geutanyoe. Mudah-mudahan inilah penyebab akan Nabi geutanyoe singoh geujak seutôt tanyoe. Andai kata kita masuk neraka, talakèe bak Allah bèk. Tapi andai kata kita berada neraka, mudah-mudahan ngon wak sebab-sebab nyoe Nabi akan geujak cok geutanyoe dalam neraka. Ini.